Чэгиэҥҥэ чэбдиккэ көҕүлүүр сааскы чаҕылхай күнүнэн сарсыарда уһуктубут биһиги көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ ханатабыт эһиги саха телевидениетыгар сарсыардааҥы саҥа сонун саҥа күн биэриини көрөҕүт. Аха, күндү көрөөччүлэрбитигэр үтүө сардана баҕаран туран биһиги үлэбитин саҕалыыбыт. Эһиэхэ эмиэ бу үүммүт оптуорунньук күн оһуобай оптуорунньук буоллун диэн баҕарабыт. Биллэн турар биһиги биэдибиттэн олус диэн элбэҕи билиэххит, көрүөххүт. Онно биһиги үлэлииргэ 100% бэлэммит. Бүгүн ханатар буоллахха күммүт дьылбыт ыам ыйын 18 күнэ пиппи курдук оптуорунньук. Онон бу күн эһиэхэ элбэх ситиһиини, чаҕылхай түгэннэри уонна тон биллэн турар 100% настроениены аҕаллын. Оннук биһиги былаана аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Эһиги бэйэҕит хото ыытыаххытын сөп WhatsApp нөҥүө сибээскэ барбыт 8 914 279 сүрбэкке 62 нүөмэргэ. Итинниктэн тураммыт оттон күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый, ону салгыы билиэххэ. Саха сирин күнү жылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска 2 градус сылаас, күнүһүн 4-8 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр 1-4, сарсыарда күнүһүн 6-9 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда алта чааска 0 уонна 3 градус тымныы, күнүһүн 2-4 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарга 2-4 градус сылаас, күнүһүн 5-8 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 1-4 градус тымныы, күнүһүн 2-5 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 0 уонна 4 градус сылаас, күнүһүн 7-11 градус сылаас. Халыман диир улуустарга сарсыарда алта чааска 3 градус тымныы, 19 градус сылаас, күнүһүн 0 уонна 13 градус муҥутаан сылыйыа. Дьааҥыга 5-1 градус тымныы, күнүһүн 1 градус тымныы, 4 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга 5 градус тымныы уонна 0, күнүһүн 2 градус тымныы уонна 2 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 3 градус сылаас, салгын баттаһына 704 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотуттан секундаҕа 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка 8-10 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Сарсыарда Дьокуускай куоракка тукаралаан ардыыр, онон эһиги бэйэҕит бу сарсыарда зончуккутун ылан тахаргытыгын умнумаҥ, онтон күнүһүн күн бэҕэһээ бу хаар түспүт эбит буоллаҕына, эбиэккин олох күн чаҕылыччытыгар этэ. Мэлдьэһэн кэбиспитэ, барыта тэҥҥэ, айыммыт чугаһаата диэбиттии олох күммүт чаҕылыччытыкпыта, ардыгар били кырытык халыҥнык таҥныбыт дьон бэл диэтэр тириппиттэрэ даҕаны. Салгыы сонуҥҥа болҕойуохха. Эс. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин. Киин куоракка сааскы халааҥҥа олунньуттан бэлэмнэнэллэр. Ити кэмтэн саҕалаан ыытыллар тэрээһин былааннаммыта ууга барыан сөптөөх сирдэри чопчулаабыттара. Өрүс хаатыттан тахсар түгэнигэр Тулагы Киллэм нэһилиэгэр сүөһүнү, аһы, үүрэн илдьэр күрүөнү-хаһааны бэлэмнээбиттэрэ, анал үөрэҕи ыыппыттара. Билигин көмүөл барыытын кэмигэр толору бэлэмнээх буолуу режимин биллэрдилэр. Күннэтэ дьуһуурустубаҕа тыһыынчанан киһи, 200 чэкэ техника тахсар. Бэлэмнэнии үлэтэ уопсайынан кулун тутар ыйтан хаҕаламмыта. Бу үлэҕэ тыһыынчаттан тахха киһи үлэлээн, билигин биһи куорат өттүттэн эттэхпитинэ күүс уонна техника өттүтүнэн барытыгар бэлэммит. Элбэх үөрэх үөрэхтэнии барда, сыһыаннаах туһааннаах дьоннор бэлэмнэнэннэр, үөрэнэннэр уонна тренировкалар кытары бардылар. Ыал ийэтинэн диэн ийэ сылыгар туһуламмыт дьахталлар форумнарыгар Нам улууһун элбэх кэрэ аҥара кытынна. Манна улуус актыбыыстарыттан саҕалаан дьиэҕэ олорор ийэлэр, оҕолор, баҕалаахтар бары кэллилэр. Нэһилиэктэртэн элбэх киһи сырытта, уопсайа 500 чэкэ кэрэ аҥар бииртэн биир сонун хамсааһыны билистэ. Форум сүрүн үлэтинэн көмүскэллээх, дьарыктаах буолууга туһуламмыт үлэ сыһыаннаһыытын, быраап боппуруоһугар дириҥ ис хоһоонноох кэпсэтии, санаа атастаһыыта ыытылынна. Күн устата дьон интэриэһин тардар маастар-кылаас оҕолорго, улахан дьоҥҥо буолла, көһө сылдьар Намнааҕы киин балыыһа биригээдэтэ кэрэ аҥардар доруобуйаларын көрдө. Баҕалаахтар тута түмүктэрин ылан специалист сүбэтин иһиттилэр. Кэнники ол ылбыт үөрэхтэрин ийэлэр дьиэлэригэр бэйэлэрин оҕолоругар, чугас дьонноругар туттуохтарын сөп. Эбэтэр бэйэлэригэр бу дьиэ кэргэн дохуота үрдүүрүгэр эбии дьарык оҥостон ол оҥоһуктарын атыылааннар эмиэ дьиэлэрин экэниэмикэтин хаҥатыахтарын сөп. Там, где танцуют стерхи, бу курдук ааттаммыт уус-уран киинэни устан бүтэрэргэ Михаил Лукачевскай уонна Семен Аманатов грант сүүйдүлэр. Кустугу ситтэрбиэн автобиографическай сэһэҥҥэ олоҕурбут киинэҕэ доруобуйатынан хааччахтаах уол дьылҕата көстөр, сиһин тоноҕоһун эчэтэн 10 сылы быһа балыыһаҕа сыппыт Ваня дьиэтигэр кэлэн баран олоҕо саҥалыы саҕаланар. Хартыынаҕа үтүө санааланыы, кыһамньы, таптал, хомойуу, хоргутуу туһунан кэпсэнэр. Покровскай куоракка аныгы сухой фонтан баар буолуоҕа. Саҥа эбийиэги урукку фонтан болуоссатыгар тутуохтара. Билигин өрөмүөн үлэтэ барар. Сухой фонтан диэн сиртэн бэйэтиттэн тахсар уу анал иһитэ суох. Маннык фонтаннары элбэх дьон мустар сиригэр сүрүннээн оҥороллор. Саҥа тутуу Покровскай бульварын биир тутаах эбийиэгинэн буолуоҕа. Итиннэ манна Саха автономиятын 100 сылын сүрүн бэлиэтин көрдөрөр биэс скульптураттан турар стеланы эмиэ оҥоруохтара. Бульварбыт туох федеральный проект тугунан формирование в комфортной городской среды диэнинэн баран иһэр. Это тутуллар по выигранному гранту 50 миллионов. Онно туох олох полностью пешеходный зона болар. Онно братьев Ксенофонтовых, онно Ажикиза Усадлы дьоннор хатыы дьаллар. Онно скамейки, скверы бар болу, павильон. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхпитигэр сарсыардааҥҥы сонуннарын иһин махтал буолун күн устата саха телевидениетигэр сонуннары көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон билигин бары тэҥҥэ тураммыт, биһигини кытта хамсанын диэн ыҥырабыт сарсыардааҥҥым һэрэккэ. Үтүө сарсыарданан Саха сирин олохтоохторо эрчиллиилэрбитин атынтан атын хамсаныыга киирэн иһэбит. Дьэ, билигин буоллаҕына, билигин биһиги тоҕолох сүһүөхтэрин имитиэхпит уонна ханныбытын эрчилийэн көрүөхпүт. Дьэ, бандык турабыт атахпыт иккиэн, илиибитин уһуннук туора туттубут, уонна манныгынан бу ыга тардабыт киистэбитин күүскэ Уонна аллараттан бу ортотуттан аҕалааммын мырдыгыламмын биир диибин. Онтон алларанан эрийэбин, үөһэнэн эрийэн аҕаллым икки диибин. Онтон үөһэнэн эрийэн аҕаллым, алларанан эрийдим үс диэтим. Онтон алларанан аҕаллым, үөһэнэн эрийэн аҕаллым төрт диэтим. Онтон бес, алта, сэттэ, аҕыс. Ити биир упражнение. Онтон атын упражнение өссө биири көрдөрөбүн. Билин түө тахсан оҥорукпут. Оннуктарабыт бырдык уонна аргы айдык. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Онтон икки бу иккилиибин курдук ууннара таттым уонна эмиэ иккилиитэ тиэрэ тардытылыбын көмүс көнөлүүлээх. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Бүгүҥҥү дьарыкка кыттыбыттарга махтал. Бары доруобай буолун. Бииргэ буолартан биһирэмнээҕэр ылыҥ, оттон дьэ кырдьыктаҕын хассыарда турбучча бу эппитин-сииммитин хайаан даҕаны биһиги чэбдигирдиэхтээхпит. Онон хассыарда хаҥа күҥҥэ һэрээккэни төһө кыалларынан үтүктүҥ диэн биһигини ыҥырабыт. Онтон көрөөччүлэрбит биһиэхэ WhatsApp-ка бэйэлэрин илдьиттэрин, сонуннарын үллэстэллэр, ону биһиги биллэн турар үөрэн-көтөн туран ааҕан тиэрдэбит. Орто Халыма Сыбаатай бөһүөлэгэр өтөрүнэн буолбатах дьикти түгэннэри быйыл саас көрдүбүт диэбиттэр. Ол курдук бөһүөлэкпит тула күөллэргэ көтөр арааһа кыталык, куба, хаас, кус, тойон көтөр бары бииргэ мустан сааһы уруйдаан, көтөр саҥатын саҥатынан дэриэбинэбитин толордулар диэбиттэр. Сүүрбэ сыллааҕыта бөһүөлэк чугаһыгар сааланары бобон, ыраах айантан көтөр аймах тохтоон, уулаан ааһан, аһаан-сиэн бу сынньанар сир оҥостон буолбута көрөргө олус кэрэ. Баҕарыам этэ кэлэр кэнчээри ыччат бу курдук төрөөбүт дойдубутун харыстаан, киэргэтэн тутаргытыгар, айылҕаны таптыыргытыгар 85 саастаах 10 хос сиэн эбээтэ, 6 сиэн эбээтэ, икки оҕо тапталлаах ийэтэ Матрена Митрофановна Бережнова баҕа санаабын ыытабын диэн биһиги көрөөччүбүт үллэстибит. Матрена Митрофановнаҕа махтал буолун бу хаартыскалары ыыппытын иһин, үллэстибитин иһин. Наһаа үчүгэй бу этэргэ наһаа сүтүк түһэрбиттэр, оны барыта көстөр бу чугаһаттаххына. Бу кырдьык даҕаны хаадьыкты көстүүдии биир бөһүөлеккэ бу бачча элбэх эриэккэс көтөрдөр кэлэн түспүттэрэ. Онон кырдьык даҕаны айылҕабытын харыстыах хайыҥ уонна бу курдук эһиги көрөөччүлэрбит хаартыскаларгытын уонна содуннаргытын ыытаргытын умнумаҥ 894 279 22 62 Оннукар бу үөһэ бүлүүгэ эмиэ хуруйбуттар өрүспүт бэһэ хамсаата диэннэр бу. Сөп. Үөһэ бүлүүгэ то билигин кырдьык даҕаны өрүспүт, Өлүөнэ өрүспүт даҕаны мууһа хамсаан, күммүт дьылбыт оттон биллэн турар уларыйар. Баран эрэллэр. Дьон халаан уутун туһунан биһиги эмиэ кэпсиэхпит бүгүҥҥү биэрибитигэр. Онто сулустарбыт тугу кэпсииллэрий салгыы көрүөххэ. Хой. Күҥүн туһалаах сүрүн соруктартан саҕалаа. Сарсыарда күүс сэниэ баарыгар быһаарар ордук. Кумааҕы докумуон хомуйсуута үтүө түмүктэрдээх буолуоҕа. Күн иккис аҥаарыгар ыгылыйбакка холкутук сырыт, сынньана таарыйа сөбүлүүргүнэн дьарыктан. Оҕус. Түргэн-тарҕан туттунуу элбэх ситиһиилэри аҕалыаҕа. Дьолго, уустук соруктаргын быһаараргар соҕотох буолбатаххын. Аттыгар күүс-көмө буолар чугас дьонуҥ бааллар. Күн иккис аҥаарыгар былааннаргын торумнуоҥ уонна тутатына олоххо киллэрэргэ дьулуһуоҥ. Игирэлэр, олус түбүктээх күн. Бүгүн үгүс соруктааххын, сүрэҕиҥ тугу этэринэн салайтарарыҥ ордук. Доҕотторгун кытта алтыһарыҥ үөрүүнү аҕалыаҕа. Тапталлааххын кытта сыһыаныҥ хайа да кэмнээҕэр үчүгэй. Араак, сэҥээрэр дьыалаҕын төһөнөн эрдэ саҕалыаҥ, оччонон ситиһии кэлэрэ саарбахтаммат. Баҕар, чугас дьонуҥ бастаан утаа өйөбүллэрин биллэриэхтэрэ суоҕа. Ол эрээри сотору кэминэн сөптөөх суолунан баран иһэрин биллиэҕэ. Хахай, туохха да аралдьыйбакка биир хайысханы тутуһарыҥ ордук. Хас даҕаны соругу тэҥинэн толороруҥ ыарахаттардаах буолуон сөп. Бүгүн сонун көрсүһүү, сэргэх сэһэргэһии күүтэр. Үпкэ-харчыга сэрэхтээхтик сыһыаннас. Кыыс, күн саҕаланыытыгар сэрэхтээх, болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Үгүс ыйытыыларга быһаарыныы ылынарга ыксаама. Тулалыыр дьоҥҥо наһаа эрэнимэ, күн иккис аҥаарыгар саҥа дьыаланы саҕалыырга табыгастаах. Ыйааһын. Бүгүҥҥү көрсүһүүлэр үтүө түмүктэри аҕалыахтара. Эн үгүс дьону кытта тапсан кэпсэтэҕин. Күннээҕи түбүктэри хаһааҥҥытааҕар даҕаны ыарырҕатаҕын. Ол да буоллар барытын кыайа тутуоҥ. Саҥаны саҕалыырга үөрэтэн баран ылсарыҥ ордук. Скорпион. Үгүс кыай... Салгыы атын бу гороскобу көрүөхпүт. Кылгас тохтобул кэнниттэн. Ханна даҕаны ыраатыман күндү көрөөччүлэрбит биһиги кыл-кылгас тохтобулга барыахпыт, онтон тэттик оннорбутун эмиэ эһиэхэ кэпсиэхпит, оннорбутун эмиэ ыытын бииргэ буолун. Махтанабыт Саха телевидениетин кытта бу үүммүт оптуорунньугу биһигини кытта тэҥҥэ көрсөргүтүгэр күндү көрөөччүлэрбитин эһигини уруйдуубут айхаллыыбыт саҥа күн биэригэ. Салгыы тун гороскопка болҕойуохха, хитэри көрүөххэ. Аха. Хадары биле киһим биир күүтэр былаа бүгүҥҥү миэхэ туох диэн былааннаабыттары диэн ону тэһиэхэ утары таһаарабыт. Хой. Күҥүн туһалаах сүрүн соруктартан саҕалаа. Сарсыарда күүс сэниэ баарыгар быһаарар ордук. Кумааҕы докумуон хомуйсуута үтүө түмүктэрдээх буолуоҕа. Күн иккис аҥаарыгар ыгылыйбакка холкутук сырыт, сынньана таарыйа сөбүлүүргүнэн дьарыктан. Оҕус. Түргэн-тарҕан туттунуу элбэх ситиһиилэри аҕалыаҕа. Дьолго, уустук соруктаргын быһаараргар соҕотох буолбатаххын. Аттыгар күүс-көмө буолар чугас дьонуҥ бааллар. Күн иккис аҥаарыгар былааннаргын торумнуоҥ уонна тутатына олоххо киллэрэргэ дьулуһуоҥ. Игирэлэр, олус түбүктээх күн. Бүгүн үгүс соруктааххын, сүрэҕиҥ тугу этэринэн салайтарарыҥ ордук. Доҕотторгун кытта алтыһарыҥ үөрүүнү аҕалыаҕа. Тапталлааххын кытта сыһыаныҥ хайа да кэмнээҕэр үчүгэй. Араак, Сэҥээрэр дьыалаҕын төһөнөн эрдэ саҕалыаҥ, оччонон ситиһии кэлэрэ саарбахтаммат. Баҕар, чугас дьонуҥ бастаан утаа өйөбүллэрин биллэриэхтэрэ суоҕа. Ол эрээри сотору кэминэн сөптөөх суолунан баран иһэрин биллиэҕэ. Хахай, туохха да аралдьыйбакка биир хайысханы тутуһарыҥ ордук. Хас даҕаны соругу тэҥинэн толороруҥ ыарахаттардаах буолуон сөп. Бүгүн сонун көрсүһүү, сэргэх сэһэргэһии күүтэр. Үпкэ-харчыга сэрэхтээхтик сыһыаннас. Кыыс, күн саҕаланыытыгар сэрэхтээх, болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Үгүс ыйытыыларга быһаарыныы ылынарга ыксаама. Тулалыыр дьоҥҥо наһаа эрэнимэ. Күн Бүгүҥҥү көрсүһүүлэр үтүө түмүктэри аҕалыахтара. Эн үгүс дьону кытта тапсан кэпсэтэҕин. Күннээҕи түбүктэри хаһааҥҥытааҕар даҕаны ыарырҕатаҕын. Ол да буоллар барытын кыайа тутуоҥ. Саҥаны саҕалыырга үөрэтэн баран ылсарыҥ ордук. Скорпион, үгүс кыайыы, ситиһии элбэх сыраттан, түбүктэн кэлиэҕэ. Сотору кэминэн тугу былааннаабыккын, баҕарбыккын ситиһэр кыахтааххын өйдүөҥ. Күн иккис аҥаара алтыһыы кэмэ. Эйигин үгүс киһи сэҥээрэр, сэргиир. Охчут, күн саҕаланыытыгар туһата суох мөккүөртэн, сэҥээрбэт кэпсэтиилэртэн куотуна сатаа. Ол оннугар туохха даҕаны аралдьыйбакка, сүрүн үлэҕэр болҕомтолоох буол. Дьыалабай көрсүһүүлэр ситиһиилээхтик ааһыахтара. Чубуку, күн бастакы аҥаарыгар кыра ыарахаттары көрсүөҥ. Ол эрээри онтон санаарҕаама, сотору кэминэн барыта орун-оннугар түһүөҕэ. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах боппуруостары бүгүн быһаарбатыҥ ордук. Күн иккис аҥаарыгар саҥа санаалары, былааннары торумнуурга тоҕоостоох кэм. Көрүлгэн. Күҥҥүн сүрүн дьыалаттан саҕалаа. Күн иккис аҥаарыгар барытыгар болҕомтолоох буол. Кыра да үлэни кичэйэн, кыһаллан оҥороруҥ ирдэнэр. Киэһэҕин чугас дьоҥҥун кытта атаарарыҥ элбэх үөрүүнү аҕалыаҕа. Балыктар. Ылсыбыт дьыалаҕын ыгылыйбакка оҥороруҥ ордук. Тулалыыр дьоҥҥун кытта тыл-тылга киирсимиэххин сөп. Күн иккис аҥаарыгар соһуччу көрсүһүүлэр күүтэллэр. Ити курдук оттон сулустарбыт сүбэлэринэн бүгүҥҥү күҥҥү татыс тиһилээх буоллун, биллэн турар гороскобу интриэһиргиир биһиги көрөөччүлэрбитигэр өрүү ити курдук таһаара турабыт. Оннук, онтон билигин салгыы тэттик сонуннарга болҕойуҥ. Үбүлүөйдээх Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕын түһүлгэтин Түгэхтэй алааһын үрдүнэн куба үөрэ көтөн ааспыт айыы көтөрдөрө ыһыах түһүлгэтин алҕаан, ырыа-тойук буолан аастылар диэн бу WhatsApp ситимигэр, интернет ситимигэр тиэрдэллэр. Кэрэ көстүүнү түһүлгэ тутааччылара сөҕө-махтайа көрөн, бу түгэни устан үйэтиппиттэр. Онтон Олоҥхо ыһыаҕын үрдүк таһымнаахтык ыытарга үгүс үлэ билигин олох күүстээхтик ыытыллар, онтон өссө табыгастаах буоларыгар бу маннык уотунан барар, сонун көлөлөр саастаах, ырааҕы кыайан хаампат дьону ыһыах түһүлгэтигэр тиэрдиэхтэрэ диэн бу ыһыаҕы бэлэмниир дьон маннык дьэ ыыппыттар эмиэ интернет ситимигэр баар. Онтон Хаҥалас улууһун Покровскайыгар сквер фонтанын көтүрэллэригэр капсула времени булбуттар. Кэлэр кэмҥэ туһаайыылаах үйэтитиллибит суругу Покровскай эдэр ыччата 2007 сыллаахха укпуттар эбит. Кэлэр кэм ыччата бу капсуланы булуо диэн сыаллаах кистээбиттэрин эрдэ утаа үлэһиттэр булан ылбыттар уонна олус үөрбүттэр. Билигин бу сурук хаһаайыттарын көрдүүллэр уонна тиксэрэр былааннаахтар. Дьиэн 2007 сыл диэн бу наһаа хойут буолбатах дии. Ол гынан баран онтон эрдэтинэ була охсубуттар. Ону билигин тиксэрэн бараннар хаттаан Билигин оскуола оҕолоро эмиэ инни капсула бириэмэни диэн олус үлүһүйэр буолуохтаахтар. Онон дьэ ханна кистиргитин көрөрүн эрэ. Онтон дьэ салгым чөл олоҕу тутуһар спордунан дьарыктанар буоллахха бу хеттон биир саастаах Алдан куорат олохтооҕо ытык кырдьаҕаһа Сергей Бражников курдук буолуохха сөп эбит. Бу видеоҕа көстөрүн курдук кини хайыһарынан дьарыктаммыта ырааппыт. Алдан трассата биллэн турар Сахабыт сирин киэн туттуута. Саас хойукка диэри халыҥ хаардаах көнө трасса буолан бэл диэтэр Арассыыйа бары муннугуттан хайыһарчыт спортсменнар кэлэн дьарыктаналлар. Сергей Бражников хайаттан түһэр видеотун көрөн интернет ситимигэр киэҥник тарҕаппыттар уонна бу эмиэ көрөргө курдук түһэр уонна чөл олоҕу тутуһар биһиги ытык кырдьаҕаспыт буолар. Ити курдук оттон тэттик сонуннаргытын эһигини үллэстиҥ. Онон WhatsApp нөмербитигин ханатабыт 894 279 22 62 нөмерге ыыттахатына биһиги быыс буламмыт хайаан даҕаны ааҕан көрдөрөн биэриэхпит. Онтон Дьокуускай куоракка аан дойдутааҕы виртуоз хомусчут конкурс үһүс төгүлүн бу сайын ыытыллара былааннанар. Манна тас дойдуттан, Россия араас регионнарыттан кыттыыны ылыахтара. Сиһилии биһиги биирдэлээхпит Виктория Попова сюжетыгар. Улахан тэрээһиҥҥэ уопсайа түөртэнтэн тахса киһи виртуоз хомусчут аатын сүгэр туһугар күөн көрсүһүө. Манна 14 тас дойдуттан уонна Арассыыйа 11 куораттарыттан кыттыыны ылыахтара. Бу хомус биһиги Саха сирин биир киэн туттар брендэ буолар, биһиги ааппыт буолар, биһигини өрүтүн өрө таһаарар диэбит. Онон биһиги бу хомуска ордуктук оонньуур маастардары быһаарарбыт, мустарбыт, хомуска интэриэһи тэрийэрбит биһи бэйэбит Сахабыт Республикатын культуратын, Сахабыт Республикатын искусствотын, Сахабыт Республикатын этэргэ дылы ис сиэр-туом өттүттэн бэйэбит ааппытын өрө таһаарар тэрээһин буолар. Мэһэйдэр бааларына сибээстээн, холобура биһиги бэйэбит балаһыанньабытыгар киллэрдибит, ол курдук уон аан дойду таһыттан кыттар биһи кыттыдыбыт, хомус виртуоз аатын ылыахтаан баҕарар хомус толороочулар онлайн конкурска кыттыахтара. Ити бу бүгүҥҥү кэмҥэ эппиэттиир туспа уларыйыы буолар буолар. Конкурс сүүмэрдиир түһүмэҕин кэнниттэн Саха сириттэн 9 хандьыдаат кыттара биллибитэ. Олортон биирдэстэрэ Айархан этнобөлөх солистката Нарьяна Ренанто. Өрөспүүбүлүкэтин чиэһин көмүскээри күүһүн-уоҕун бэлэмнэниигэ уурар. Кини 5 саастаах эрдэҕинэ эбээтэ былыргы хомуһу биэрбитэ. Онтон ыла хомуска ылларан, оонньуурга үөрэммитэ. Билигин олоҕун хомуһу кытта быһаччы ситимниир. Кини уһуйааччылара аан дойду виртуоз хомусчуттара Федора Гоголева, Альбина Дегтярева. Оттон билигин бэлэмнэнии мин санаабар үрдүк таһымнаахтык бара турар. Бары кыттааччылар наһаа күүстээхтэр. Бары тутуспутунан бу сахабыт культуратын, сахабыт хомуһун үрдүк таһымҥа таһаарыахпыт диэн бигэ эрэллээхпин. Ол курдук бу саҥа авторскай айымньыбын таһаараары сылдьабын. Ону бу күннэргэ уһуйааччыбын кытары онно үлэлии сылдьабыт. Хоту дойду туһунан буолуоҕа. Манна легенды народа севера диэн композиция маата. Манна хоту дойду салгына, айылҕата, дьоно-сэргэтэ барыта көстүөхтээх. Виртуоз хомусчуту талыы күрэҕэ Саха сиригэр үһүс төгүлүн ыытыллар. Бу иннинэ 1991 уонна 2011 сыллаахха буолбута. Онно уопсайа 18 киһи виртуоз хомусчут үрдүк аатын сүкпүтэ. Олортон алтата саха талба талааннааҕа. Быйыл тэрээччилэр күүстээх бэлэмнэнии үлэтин ыыталлар. Ол курдук бу күннэргэ виртуоз түөскэ кэтэр үрүҥ көмүс мэтээлин презентацията буолуоҕа. Ол мэдээлбит былаана биһиги 11 сыллаахха оҥоһуллубут эти виртуоз конкурс иккис ыытыллар конкурска анаан оҥоһуллубут макет оҥоһуллубут оттон онтукпутун эмиэ оттон салҕыы бара турар гына быйыл эмиэ оҥоттордубут 9 медали биһиэхэ күүтүллэр 9 виртуоз буолара. Тэрээһин Дьокуускай куоракка бэс ыйын 16-17 күннэригэр Саха академическай театрыгар ыытыллыаҕа. Бу кэмҥэ өрөспүүбүлүкэни барытын хабан, улуустар кыттыылаах элбэх киһилээх хомуска оонньуу дьүрүһүйүө. Ыһыахтар ыһыллалларын аһар аан түһүлгэҕэ Сахабыт сирин виртуоз хомусчуттарын кэккэлэрэ хаҥаатын. Виктория Попова, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. Өсө төгүлүмүт үтүө сарсыардан эһиги холбонон олороҕут саха телевидениетигэр хаҥа күн биэриигэ. Сунтаар улууһун Бүлүүчээн нэһилиэгин нэһилиэгэр сиэлинэн дьарыктанар түмсүү 2001 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир эбит. Бу сыллар тухары түмсүү кыттыылаахтара сылгы сиэлиттэн киһи кэрэхсиир, сэҥээрэр үлэлэрин айан-тутан таһаарбыттар. Түмсүү салайааччыта ураты суоллаах Марфа Контагорова элбэх кэпсээннээх, дьикти историялаах буолан биэрдэ. Бу туһунан Сардаана Худогизова бэлэмнээбит сюжетын көрүҥ. Саха саргыта түмсүү үлэлээбитэ хүрбэттэн тахса сыл буолла. Маҥнай утаа сылгы сиэлинэн эмтэнэр биир санаалаах далбар хотуттар мустубут эбит буоллахтарына, билигин бу хайысханы сүрүн дьарык оҥостубут бүтүн түмсүү үлэлиир. Бу сылгы сиэлинэн биһи дьарыктаммыппыт диэн бастаан массажер оҥорбуппут. Онтон улаатыннаран олбохтор оҥорбуппут. Аны бу олбохторбут оттон бэриллэн-бэриллэн бэйэбитигэр көрдөрөр туохпут да суох курдук буолбута. Ол иһин бу улахан панноларынан үлэлии сылдьабыт. Түмсүү билигин быыстапкаҕа турбут үлэлэрэ үгүс. Бу көстөр сиэлтэн көбүөрдэрин Москубаҕа арҕааҥы дойду искусствоведтара 1 мөлүйүөн солкуобайга, оттон олбохтору 200 тыһыынчаҕа атыылаһа сатаабыттар. Били искусствоведтар туох дэтэллэр били страховкалаатын дииллэр. Аны биһиэнэ боло страховката бу сыаналары кэтэбэт. Ол иһин страховката үрдүк баҕайы. Холобур ол биир сылга биир ыйга төлүүрбүт кырата 450 тыһыынча. Үчүгэй диэн ити музейдарбыт илдьэн онон-манан бары ырытыннардылар бэйэбит хобуу бүлүчээҥҥэ олоробут. Түмсүү чилиэттэрэ бары сөрүөлээхтэр. Хас биирдии сөрүө алгыстаах, оттон ойуулара суолталаахтар. Сөрүөбүт үс күрүөтэ бу буор кут, салгын кут, ийэ кут. Онтон бойуу буоллаҕына бу биһи киһи ис эйгэтин харысхала, үөһэттэн үргүөр үргүйбэтин диэн тас эйгэттэн харысхал. Биэс харах бу олохпут харысхала. Бу таҥалай ойуу дэнэр. Бу ыччаппыт харысхала. Марфа Николаевна биир олус дьикти историялаах уонна ол онтон ураты суолталаах үлэлээх. Ол маннык. Хуруктаах таас үрдүө турар оҕонньору түһээн көрбүтүм. Эт лахса туох орто уҥуохтаах оҕонньор. Уонна ото илиитигэр буоллаана таас да буолбатах, уот да буолбатах. Ол хырдыгы тутан турар этэ, ону онтон кэлин интириэһинэйэ диэн бу хуругун эҥин түүн туран хуруйбут этим. Оруобуна үстэ түһээтим бу оҕонньору. Уонна туран ол үстэ көннөттөрдө. Дэйбиирин уһаттым, ол хардаҥатын уһаттым, кэҥэттим. Уонна биир интириэһиргиирим диэн миэстэтин буллар диэтилэр, ол маханна булларарбын эппэттэр. Онон Марфа Николаевна билигин бу үстэ төхтүрүйэн көммүт ураты үлэтин турар миэстэтин булларар соругар сылдьар. Дьиҥэр этэллэр, маастардар саамай табыллар үлэлэрин түһээн көрөллөр. Сардана Худогизова, Михаил Сергеев, Сардана Омукова, Радомир Сергеев, Саҥа күн, Сунтаар, Дьокуускай. Сүбэбитин амабытын холбоон, сүппүт өбүгэ үгэһин саҥаттан сахалыы ойуулаан, санаа хоту ситэрэн, саҥа үйэ дьонугар сайаҕас саха киһитигэр сатаан тиэрдэ турдарбыт. Сахабыт сирин оҕуруотчуттара билигин саамай түбүгүрэр кэмнэрэ буолуохтаах. Биллэн турар билэр рассаданы олордуу, көһөрүү, маныаха оттон буортан олус диэн тутулуктаах буолар дии айта. Хайдах бу оҕуруот үүнэрэ, өлгөм аһы биэрэрэ. Оннотон сылтан сыл аайы эдэр оҕуруотчуттар элбээн иһэллэр буоллаҕа дии. Холобура, билигин даачалаах да дьоннор бааллар, мас дьиэлээх дьон элбээтилэр, үксээтилэр. Онуоха бу эһиэхэ Тулагы селениетин олохтооҕо агр хайысхалаах оскуола агронома Мария Сидорова хайдах буору бэлэмниирин туһунан көрүҥ. Буор оҥорооһуҥҥа буоллаҕына бу оҕурсу оҕурсу олордорбутугар хэп анныгар буоллаҕына туох навоз угабытти ынах хааҕа угуллар хэп ол онно буоллаҕына бу оҕурсу үүнэр эһиилигэр ол саахпыт үчүй баайтык маннык олох бэйэтэ кунус буолан хаалар. Ол буору мин хаһан баҕарар ол буору хостоон ыламмын ити томаттарга уонна атын туох баар үүнээйигэ барытыгар барсар. Бу оҕурсу үүммүт сип-сибиэһин нобуоһу ону түгэҕигэр кутаҕын, хэп үрдүгэр буоллаҕына теплица буорун кутаҕын, обычно теплица буорун, аха, уонна ол оннук ол буор самый еще и бор. Короче, мин өрүү оннук туттабын. Хэ. Оттон вообще бор ханнык баҕарар бор барсын сөп. Ону баллаҕына алыс туойдуҥу маннык уу куттаххына уута иһигэр түспэт буоллаҕына ону кумах эбиэххэ наада. Эргэ туох опилка эбиэххин сөп. Опилкан эргэ хуох хаҥа хайдар маннык хвоя гын курдук сыттаах буоллаҕына итии оргуйбут уунан кутан бараҥын кыратык сытыара түһэн бараҥын дьэ ону туохтааҥын ылаҥын туттаҕын. Хэп. Уонна буоллаҕына, оттон кумахтаах буор буоллаҕына, туох бу хатын анныттаан иҥин ылыллыбыт хара буору эбэҥҥин хайыаххын сөп. Ону тупсарыаххын сөп. Оны билиҥҥи үйэҕэ фитоспорин диэн баар. Фитоспорин буоллаҕына билигин оҕурсуга туспа, хаппыысты туохха помидордарга игин туспа, бэйэтэ даже маннык туспа оҥоһуллар. Ол оннугу кутан ол туттуллубут буор любой буорга онон туохтугун кинини арычча тупсараҕын. Тоҕо диэтэххинэ онно органикалаах бэйэтэ, онно минералкалардаах гин буолар. Аха, онно биитон бэйэн удобрение эмиэ туттуоххун сөп конечно. Хахам сирин оҕуруотчуттаргар исирэхпитин баҕарабын, кыайа-хото олох оҕуруот аһын ыһын, дьонноргутун күндүллэн, остуолгутун, сандалыгытын байыттын, эһиги үүнээйигит наһаа үчүгдүк өлгөмнүк үүннүн, исирэхпитин баҕарабын. Ити курдук оттон оҕуруотчуттар билигин үгүс түбүккэ сылдьаннар сүбэ-ама ылбыт буолуохтаахтар. Ити сүбэни туһанаҥҥыт эһиги оҕуруоккут өлсө, өлгөмнүк үүннүн диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон биһиэхэ саха телевидениетыгар үгүс элбэх интэриэһинэй биэриилэр бааллар. Дии, онтон ити оҕуруотчуттарга сыһыаннаах аналлаах тиэргэн биэрии бу сайын эмиэттэн баар буолуоҕа миһаныахпар дии. Онуттан аһаха хатаабатаҕа суох биэрии биһиги биэрибит кэнниттэн 10 час 15 мүнүүтэҕэ көстөр нэһиги бары билэҕит. Олус туһалаах биэрии бииртэн биир бу мастер-класстар араас эгэлгэ барыта бу биэриигэ бааллар. Онон бу кинигэтэ эмиэ баар, эһиги маны ылаҥҥыт, дьиэҕитигэр уура сытаҥҥыт оҥоруоххутун сөп, уонна то манна араас дии оҕуруоттан хаҕалаан эмиэ араас туохтар бааллар. Тон салгыы бүгүн үөрэххэ уонна идэҕэ туһаайыллар эйгэ биэриигэ Хаҥалас улууһугар баар биир бастыҥ тутуунан үөрэх кыһатын Сахабыт Республикатын билим дьоҕус академиятын саҥа үөрэтэр лабораторнай корпуһун кытта сиһилии билсээриҥ күнүс 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриигэ Евгения Арианова сиһилии кэпсиэҕэ. Үтүө күннүн күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха телевидениетыгар үөрэххэ уонна идэҕэ аналлаах эйгэ биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги устар бөлөхпүт Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгэр баар Билим дьоҕус академиятыгар ыалдьыттыыбыт. Киирэн көрөҕүт. Туох 1999 сыллаахха Михаил Ефимович бэйэтэ токкуйдаан бу маннык оҥоһуллуохтаах диэн. Дьэ, онон көтүтүмэн эйгэ биэриини 12 час 15 мүнүүтэҕэ күндү биһиги көрөөччүлэрбит. Онтон биһиги былаана хадары маннык тугу эрэ бэлэхтиэхпитин баҕарабыт дии айтта баһаалыста билиһиннэриэххэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр. Ото дьэ бу эһиэхэ кинигэ бэлэх уунуохпутун баҕарабыт, онуоха эһиги WhatsApp нүмербитигэр оонньууга кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Бу бастаан хахаһатаабата хуох биэрии хас чааска таххарытай ону эһиги WhatsApp нүмербитигэр сөптөөх эппиэти ыытыҥ. Сөпкө бастакынан ыыппыт киһиэхэ биһиги бу кинигэни бэлэх уунуохпут тантарытан тантарытан онон дьэ аан бастаан сахатаабатаҕа хуох биэрии бастаан тахсарыгар саха телеметигэр хас чааска тахсар этэй өптөөх эппиэти ыытын Дьокуускай бириэмэтинэн сөп онуттан биир бастакынан ыыппыт киһи бу кинигэни бэлэх тутуоҕа. Салгыы сонуннарга болҕойуохха. Эфирге хонуннар студияға Оксана Устинова лебін үтіе хастарынан. Баһартан сэрэхтээх буолуу сезона республикаҕа саҕаланна, Мэҥэ Хаҥаласка улуус дьаһалтата, баһаарынай улууспа, ойуур харыстабылын тэрилтэлэрэ кыттыылаах суһал бөлөх тэриллэн, нэһилиэк баһылыктарын, дьонун-сэргэтин кытары көрсөн өйдөтүү, сэрэтии үлэтэ ыытыллар. Биир бастакынан дьабыл, Мэҥэ, Мөҥүрүөн нэһилиэктэргэ сылдьан миэстэтигэр тахсан бэлэмнэнии үлэтин көрдүлэр, техникэнэн хааччыллыыны бэрэбиэркэлээтилэр. Саха сиригэр бу күннэргэ айылҕаҕа үс умайыы чахчыта баара бэлиэтэммитэ, биирэ Чыамайыкы нэһилиэгэр ыам ыйын 13 күнүгэр тахсыбыта. Баһаар уопсай иэнэ 13 гааҕа тэҥнэстэ. Чыамайкыга тахсыбыт баһаар бэлиэтэммитэ, хомойуох иһин, тоол баһаарга анал авиагруппа десана кэлэн биир түүн устата үлэлээн умуллардылар. Ликвидирован диэн категорияны биэрдилэр. Бу манна баллаҕыныттан киһи фактора диэн бэлиэтииллэр, ол аата сэрэҕэ уокка сэрэҕэ хуохтан туттууттан барда диэн бэлиэтииллэр. Билигин өттө бэйэтэ туспа бирибекке регламент быһыытынан следствие буола турар. Маннаттан буруйдаах киһи көһүннэҕинэ, билиннэҕинэ эпиэккэ тардыллара сабаҕаланар. Амма улууһугар Улуу Кыайыы 80 сылыгар бэлэмнэнии саҕаланна. Уоттаах сэриигэ уолаттарын атаарбыт ытык ийэлэр туһунан кинигэ Кыайыы 75 сылыгарынан тахсыбыта. Манна барыта 585 ийэ аата уола чуолкайданан сурукка киирэн үйэтитилиннэ. Бырайыагы Россия ийэлэрэ общественнай хамсааһын Амматааҕы салаата ылсан үлэлээбитэ хаһыс да аһылыгар барда. Кинилэргэ Ольга Иванова-Сидоркевич аатынан Амма чэчирэ оҕо ырыа-үҥкүү киинэ күүс-көмө буолан өйдөбүнньүк үлэҕэ көрдүүр, ирдиир үлэни тэрийсибиттэрэ. Билигин Кыайыы ийэлэрэ кинигэ иккис таһаарыытын Улуу Кыайыы 80 сылыгар бэлэмнииргэ үлэ барар. Кинигэ электроннай буолуоҕа, манна эбии ытык ийэлэр ааттара, хаартыскалара киириэҕэ. Иккис кинигэни электронный варианте таһаарар гына. Ону таһынан наһаа элбэх фотоматериал баар, ол материаллары кыаллар буоллаҕына ол туспа альбомунан таһаарыахпытын баҕарабыт. Нэһилиэктэр эбии ийэлэри көрдөөһүҥҥэ сүрдээх активнай кыттыыны ылаллар. Кинилэргэ эрдэ кыайыы үбүлүөйдэригэр анаан сэриигэ барбыт буойуннар ааттарын, кинилэр ханна сэриилэспиттэрин барытын чопчулаабыттара. Оттон Үөһээ Бүлүү улууһугар Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии тэтимнээхтик барар, билигин ыалдьыттар хонор уонна аһыыр сирдэрин быһаараллар. Култуура киинигэр улахан семинар тэриллэн, улуус салалтатын кытары кэпсэтии буолла. Гостиница тутар урбаанньыттар дьиэлэрин арендаҕа биэриэн сөптөөх чааһынай дьон испииһэктэнэллэр, ханнык ирдэбил тутуһуллуохтааҕын өйдөтүү үлэтэ барар. Өссө биир улахан боппуруос хоччуоппа, атыы-эргиэн бэлэмнэниитэ, ыһыахха үлэлииргэ урбаанньыттар эрдэттэн санитарнай медосмотру ааһыахтаахтар. Ыам ыйын сүрбэ бэһис күнүгэр диэри көҥүл бэриллэр. Семинар куйаар ситимин нөҥүө эмиэ буолла, элбэх этии, ыйытыы киирдэ. Хүлбәтче кehini киллерин үлэтихтээхпит, онон төтүүнө көрүстөрү үлэлииргэ бэлэммит. Итер кыах атак аалык саппаһа бар, холобура сылгы этин иһин ууруммуппут, холору үсэһэлээх эти таһаарарга бэлэммит, онно ол таһынан быспах эҥин кутуохпут. Бу частаҕа сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Үтүө сарсыарданан, мин аатым Иванна Жаркова, Фокус-Про урбаанньыттары консультациялар киин үлэһитэбин. Бүгүн өҥө оҥорор уонна атылыыр эйгэҕэ үлэлиир урбаанньыттарга сүбэм маннык буолар. Төһө элбэх атыы барара, хампаанньа эргитэр харчыта атыыһыттаргытыттан тутулуктаах буолар. Ол туһугар атыылааччы уонна атылаһааччы икки ардыгар хайдах атыы-тутуу барыахтааҕын туһунан кэпсиэм. Биэс сүрүн хардыылар бастакынан атыылаһааччы сөпкө кэпсэтиигэ киириэхтээх. Иккиһинэн, атылаһааччыга туох наадатын ыйыталаһан билиэхтээх. Үсүһүнэн, бэйэтин табаарын эбэтэр өҥөтүн туһунан сиһилии көрдөрөр, кэпсиир. Төрдүһүнэн, атыылаһааччы сөбүлэспэт эбэтэр толкуйданар түгэнигэр сөпкө кэпсэтэн быһаарыы үлэтин оҥоруохтаах. Бэсиһинэн, үөһээ эппит хардыылары сөпкө тутуһан кэпсээбит буоллаҕына, икки өттүттэн барыстаах сөбүлэһии буолар. Ити курдук хас оптуорник аайы урбаанньыттарга аналлаах рубрикабытын көтүтүмэҥ, бэйэҕитигэр тустаах сүбэни ылыныҥ. Онтон биһиги эһиэхэ мэлдьи кэпсиибит бу үп-харчы сөпкө туттуу байылыат олох төрдө буолар. Дьэ маныаха былааны иэс ылбыт харчыбытын хайдах түргэнник уонна барыыстаахтык төлүүбүтүй бу туһунан биһиэхэ кэпси кэллэ Аргыс кредит тэрилтэ толороочу директора Ольга Прокопьева. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу иэс ылбыт харчыбыт диэн оттон биллэн турар билигин бартыттан иэс ылабыт, биир кимиэхэ Төлүөххэ наада диэн онтон төптөрү онтубут төнүннэрэр да бириэмэбит тиийэн кэлэр буоллаа дьэ. Итиннэ буоллаҕына маны тиэнтиэм этэ. Биһиги иэс ылар хаччыбыт икки араастаах буолар сөп. Ол аата икки араас ньыманан биһи төлүөхпүтүн сөп диэн буолар. Аннуитетнай эбэтэр дифференцированнай диэн. Биһи билэн аннуитетнай уонна дифференцированный тоҕурталаахтарын көрүөхпүт сөп. Холобура манна уруһуйдаан көрдөрөр эбит буоллахпытына аннуитетнай диэн маннык аннуи Ануитетнай. Тетнай, аха. Аннуитетка булаана биһиэхэ холобура билин ипотечный кредитка бу курдук графиги көрдөрөллөр сэр. Ол аата биһиги бу төлүүрбүт саҕаланыыта бу манна начало дии, бу манна ва конец буолуохтаах. Биһиги төлүүрбүт тухары бу курдук тэҥ графигынан баран иһэбит. Ол аата биһиги быраһыаммыт даҕаны тэҥ, кредиппыт телата эмиэ тэҥ буолар. Ол гынан баран аннуитетка телата аан бастакы аан бастаан төлүүр кэммитигэр кини телатын суммата кыра буолар. Бырыһыана наоборот үрдээн биэрэр. Онтон бүтэрин саҕана бырыһыана кыччыыр телата улаатан хаалар. Ол иһин бу аннуитетнай төлөбүргэ биһиги аан бастаан телабытын кыччатарга кыһаллыахтаахпыт. Оччоҕуна бырыһыаммыт эмиэ кыччаан иһэр буолар. Сөп. Онтон дифференцированнай диэҥҥэ дифференцированнай ол аата буоллаҕына манна биһиэхэ хааланыыбытыгар бырыһыаммыт улахан телобыт буо тэҥ. Бу манна буолаана биһиэхэ телобыт тэҥ сумманан аҥаардаммыт буолар. Ити холобура хайдах көрүҥ төлөбүр буолар ити то биллэн турар аннуитетнай була ипотека айын киирсэр була. Бу манна бу потребительскай кредиттэр эйин кириэхтэрин сөп. Бу манна булааны биһи бырыһыммыт маннык бу курдук кыччаан иһэр. Ол аата биһиги ыйдааҥҥы төлөбөрбүт ый аайы кыччаан иһэр буолар. Уонна бу манна бу бырыһыммыт биһиэхэ бу телобут астаатыгар ааҕылла турар буолар. Өйдөнөр дии? Аха. Очоҕуна бу иккис ким диэн этэ аата? Дифференцированнай. Дифференцированнайга буллаҕына биһиги бу кредиппыт телатын кыччаттахпытына аччаан биэрэр да төлүүр. Аччаан биэрэр. Ол гынан баран манна бастакы төлөбүрэ улахан буолуон сөп. Тоҕо диэххэ манна бырыһыана үрдүк буолан хаалар. Эрдэтинэ бырыһыаны ылан кэбиһэллэр буолар. Эрдэтинэ бырыһыаны ылан кэбиһэллэр. Тело буолар биир кэм баран иһэр буолар. Биир кэм баран иһэр буолар сөп. Ону булаана манна тиэн сүбэлиэм этэ. Кредитный договор баттаһыах иннинэ көрүөххэ наада графига хайдах буоларын, уонна ол графикка телата хайдах урулла сылдьарын, уонна бу телатыттан бырыһыамын хайдах төлүүбүнэ диэн эмиэ суоттана сылдьыахха наада. Онтон өскөтүн биһиги дохуоппутун, расхуоппутун хөпкө туттуһанар буоллахпытына, биһиги ипотекабыт эбэтэр кредиппит сумматын улаханы төлөөн истэхпитинэ, биһиги кинини түргэнник хабан кэбиһэр кыахтаахпыт. Оччоҕуна ол болдьохтоммут суумман эрэ буолбакка, биһиги элбэҕин Бу аннуитетнай буолааны киһини маннык дьаарыстыырга үөрэтэр диэн этиэм этэ. Тойханы били киһи бастаан бастаан ипотека ылбыт киһи биир сумманы төлүүр тааны кини бэйэтин дьаарыстынар, онно бу бачча сумманы биэриэхтээхпин диэн өйдөөн хаалар буоллаҕа дии. Онтон буоллаҕына кини ол төлөөн-төлөөн үөрэммитин кэннэ холобура сылаҥарынан үөрэниэ, холобура биир сылынан үөрэниэ дии. Оччотугар кини уже улаатынарарга кыһаллыахтаах. Ата ес сылан бар уопсайынан биһи төннөриэхтээхпит. Төннөриэхтээхпит. Хайаан даҕаны. Хайаан даҕаны. Хайда төннөриэҥ суох. Хотону холобура буллаҕына били били просрочка диэн буллаа дии холобура. Төнүннэрбэтэхпитинэ биһиги кредитнэй история борту буолар. Оччотугар биһиги хатаан кэлин атын кредиттерге баҕар урбаанньык буолан туруохпут дии. Урбаан буолар түгэммитигэр биһиэхэ биир эгинэбитигэр хаччы наада буолар. Оччоҕуна буоланы бу мини бу мин бу миигин физическое лицо курдук кредитнэй историям көрдөхтөрүнэ миэхэ аккаастыахтарын сөп. Ол иһин кредитнэй историяны буорту гымма туһаттан биир төлүүр дьахтаах. Ото эһиэхэ бу төлөбүр уопсайынан хайдах Биһиэнэ дифференцированнай көрүҥнээх. Дифференцированнай. Биһиги буоллаҕына үс араас иэс харчы биэрэбит. Ол курдук физическэй сирэйдэргэ биһиги 30 тыһыынчаҕа диэри хамнаска диэри биэрэбит. Материнскай капитал сумматынан иэс харчы биэрэбит. Маны дьиэ дьиэ туттуохтарын баҕарар дьоҥҥо туһаайыллар уонна урбаанньыттарга анаан 10 мөлүйүөҥҥэ тиийэ эмиэ иэс харчы биэриэхпитин сөп. Ону то условия туһунан кылгасы кэпсиэххин сөп дуо? Урбаанньыттарга 18 ыйга тиийэ бу бүгүҥҥэттэн саҕаланна. Ол аата биһиги суммабытын 18 ый иһигэр төлүөхтэрин сөп, 30 күн иһигэр 5% төлүөхтэрин сөп. Ол аата льготный периодтаах. Онтон ийэ хапытаалын туһанар дьоннорго кинилэр бу ийэлэрин хапытаалларын сумматын эрэ буолбакка арый элбэх сумманы ылыахтарын сөп, ону 2 сыл иһигэр хабаллар. Онтон хамнаска диэри харчыны 30 күн иһигэр хабыахха сөп. Тон киһи хайда эрэ бу аргыс кредитка тиийэн баран маны бартын сөптөөхтүк сүбэ ама алаҥҥыт эһиги тон хүбэлиир буола хаччы Хүбэлээн бөҕө буолла. Бартын графигын оҥорон биэрэн Суоттаан көрөбүт аха хайаан бу киһи ыгылыйа уохтаах маннык кредит ыллаҕына. Ыгылыйда даҕаны кини уже куттанар төлөөбөт буолан хаалар иһин ыгылыйбакка Эн ханныгы сүбэлиигин оттон бу аннуитетный дуу дифференцированный? Мен анаабыр дифференцированный ордук. Ордук курдук да? Били төлүүр хаччым кыччаан иһэр буоллаҕа дии. Атын таллараллар да холор мин лаппа или ол Биһиги талларабыт. Атын тэрилтэлэри билбэппин. Атын тэрилтэ талларбаттар мэ бу маны төлөө дьэ ону илдьэ баран кутталын Кинилэр условияларынан булар буоллаа дии. Сеп оннотон Ольга холобура бу тиийэн баран киһи иэс ылабын диир буоллаҕына хайдах болдьоххо холобура ыларын эн сүбэлиигиний? Холобура ти биһиги потребительский кредит талабыт ти төлөпүөн талабыт онно холобура 18 ыйга диэн бар, 12 ыйга диэн бар, 3 сылга диэн бар дьоно хайдах? Оттон ону киһи бэйэтэ билэр буоллаҕа дии. Кини буоллаҕына холобура бу мин чахчы кыайар эбиппин диэтэҕинэ кини биир дыһалгалыан сөп. Ол аата кини бу биир сыл иһигэр мин бу хаччы төннөнүөхтээхпин диэн бэйэтигэр бигэ эрэллээх уонна били тылын этэн кэлэр буоллаҕа дии. Онтон арый арыычча маннык чэпчэкитик төлөхпүн баарабын диир эбит буоллаҕына үс тыһыл төлөөтүнэ. Ол гынабы төнүннэриэн наада хайаан. Холобура, эчи мин аажу сылдьаммын бу аҕыйах тыһыынчаны төлүөм. Аха. Оннук оннук дьоннор баалар дии. Оннук дьоннор баалар. Оттон онно киһи бу кредиттары араарыан наада үчүгэй уонна куһаҕан кредитти. Бу холобура телефон, сумка, там тугар үчүгэй массыына да ити барыта харчыны аҕалбат. Холобура мен үлэлиир буоллахпына телефоммун үлэлиир миэхэ бу харчыны аҕалар дии холобура. Оччотугар мен телефоммун кредикка ылыахпын сөп. Онтон телефоммун мээнэ киһиргээрим ылбыт буоллахпына мен маны лучше мунньунан ылыам диэбит. Ольга бу хасырда кэлэн хүбэ биэрбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Бу аргыс кредикка тиийэҥҥит эһиги сөптөөхтүк хачыгытын үпкүтүн тутта үөрэниэххит. Онтон дьэ бу Сунтаар далбар хотуттара маай уһун онньуктаах өрөбүллэригэр дьиэҕэ олорбокко 10 күн устата саха таҥаһын күргүөмүнэн тиктилэр. Бу иискэ биһиги корреспондеммыт Мария Кабельянова Тускулаана эмиэ кыттыста. Маай өрөбүллэрэ. Сибиэрэп киинэ иистэнэр массыынатыгынан тирилээн олорор. Бу хоско киэп ылыы, иккис хоско кырыйыы, кэмпириэн-саалга иистэнии, онтон датын иис эйгэтин үлэтэ күөстүү оргуйар. Сунтаар ситимэ түмсүү көҕүлээнинэн култуура салалтатын көмөтүнэн ыһыах маанылаах таҥаһа диэн уһуйаан тэрилиннэ. Уһуйааччы, саха таҥаһын тилиннэрээччи, сайыннарааччы, сөргүтээччи Светлана Петрова уран хатын. Бу маннык проект буолуон баҕарбытым ыраатта, тоҕо диэтэххэ мин ыраахпын дии. Ол иһин биир күн ол лекция ааҕан баран көрдөрөн баран барартатым. Сыыһа халтаҥ уруоктарын сөп. Ол иһин бу дьоммор сиргэбэр кэлэн бу маннык уһуйаан оҥоро сылдьарбыт наһаа үчүгэй. Наһаа элбэх киһи кэллэ. Хаамай үөрбүтүм диэн эдэр саастаах дьоннор бааллар. Үөрэххэ киһи сөҕүөҕүн олус элбэх киһи кытынна. 90 дьахтар халадаайтан саҕалаан кэһиэччик, кытыылаах, оноолоох, куппай хоннору, өттүк имэхтэрин хап-бары тигиннилэр. Үгүс үөрэнээччи бу иннигэр иискэ убамматах дьон саҥа холонуулара. О, бу иннинэ хуох баһаҥа бастакы холонооһунум биллэрии таххыбытын истээт бу бүгүн Христээхтэн киирэн турабын. Антонина Степановна наһаа үчүгэйдик көрсөн бу быһааран үчүгэй баайтык бу оноолоох хону бу тигэргэ хананан бу киэп быста турабын. Сардаана Контогорова оҕолорго муода устуудьуйатын үлэлэтэр кэрэ аҥар. Бу уһуйааҥҥа тус сыаллаах кэлбит. Бэйэтигэр уонна ийэтигэр ыһыахха бэлэх оҥорор санаалаах. Эбээбитигэр сюрприз гынаммыт эдьиийбитинээн дьиэ кэргэммитинэн төрөөбүт күнүн үбүлүөйүнэн 75 сыл ааһан туоларыгар сахалыы таҥас били томточчу тигэр эбит бэлэмнэнэ сылдьабыт. Халадаайын уже почти тигэн бүтэрэн эрэбит. Хас биирдии таҥаска Светлана Ивановнаны кытта Лидия Федорова, Сунтаар ситимэ мааны дьиэдэр түмсүү кыттыылаахтара көмө буолан ыйан-кэрдэн, этэн-сүбэлээн, сороххо көмө буолан үтүө түмүктэр таҕыстылар. Бу Светлана Ивановна үөрэппит оҕолоро, үөрэппит түмсүүлэрэ кэлэннэр, үрдээҕи үчүгэйдик бу манна эмиэ тэбис-тэҥҥэ сылдьыһан мастер-класс буолла. Онон бу үрдээҕин диэн үөрэн көтөн турабын. Мин бачча элбэх кэлиэ дии санаабатаҕым. Онон биһиги бу Сунтаар дьоно норуота ыһыахха бу бэлэмнэнии уже саҕаланна. Уһуйаан түмүгүнэн 44 толору тигиллибит ыһыах маанылаах таҥастара киэҥ көрүүгэ таҕыстылар. Онтон хаалбыта хитэриллэн, хоторуллан ыһыахха тахсыахтара. Иискэ араас эйгэ далбар хотуттара сырыттылар. Ол иһигэр улуус дьаһалтата үлэһитэ Антонина Уарова уонна доруобуйа харыстабылын үлэһитэ Наталья Никитина. Мин хаһан да иҥнэҕэ сап туппаттаах, тимэх кыайан тикпэт киһи бу үчүгэй проекка хахалы таҥас проегар кэлэн кыттан оноолохон соҥҥо киирсэн үчүгэйдик истэннибит. Доруобуйа харыстабылынтан биһиги үһүө буолан ырыттыбыт. Тупуулаачыбын аан бастаан тиктэбин маннык сахалыы таҥаһы. Дьэ бу курдук Сунтаар кэрэ аҥардара уһун өрөбүллэрин туһалаахтык атааран сахалыы сайбаччы таҥыннылар. Бу кэннэ элбэх дьахтар аны оҕобор, иэммэр тигиэм диэн ыраларын истэн үөрдүм. Ону кытта Светлана Петрова уһуйааҥҥа сылдьыбыт дьоннортон талааннаах иистэнньэҥнэр бааллар эбит диэн астынна. Уонна өссө биир иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ төрүттэнэр чинчилэннэ. Мин да хоппой олорсон ыһыах мааны таҥаһа диэн уһуйаан көмөтүнэн куппай хонноннум, чомпой бэргэһэлэнним. Мария Кобельянова, Ардамир Сергеевич, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Олоҥхо дойдута ити курдук оттон биллэн турар саха таҥаһа хуох хатаммат билигин оттон бары улуустарга хаха сиригэр бүттүүн хаха сиригэр ыһыахтаарыбыт оттон күргүөмүнэн бары бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаахпыт. Онтон биһиги оонньуу пуппут мааҕын биэрибитигэр бу саха сатаабатаҕа суох кинигэни биир биһиги көрөөччүбүтүгэр бэлэхтиибит. Вопроспут хайдах этэй? Саха сатаабатаҕа суох биэриэ аан бастаан саха телевидениетигэр эпииргэ тахсар Дьокуускай бириэминэн быһа эпииргэ хас чааска тахсар этэй диэн, онон биир бастакынан ыыппыт көрөөччүбүт. Этте час 33 мүнүүтэҕэ номнуо эппиэтин ыыта охсубут. Билайн абонена бүтэһик түөт нүөмэрэ 95 45 онон эйигин эҕэрдэлиибит уонна бу саха хатаабата хуох мастер-класстаах кинигэни эйиэхэ бэлэх уунабыт бэскэ тахсыахпыт руйуохпут. Ону чахчы ото эппиэтин этиэххэ тоҕус аҥаарга тахсар этэ дии. Тоҕус аҥаар чааска таххар этэ аан бастаан бу саҥа күн кэнниттэн быыһыгар Дьокуускай бириэмэтинэн. Хэп, онтон буллаҕына кэлин туспа биэри буолан билигин 10-15-ке тахсарын эһиги билэҕит. Чурапчытааҕы баһаарынай чаас этэрээтигэр 32 киһи үлэлии хамсыы олорор, олор быыстарыгар алта оҕолоох Кривошапкиннар дьиэ кэргэн эмиэ бааллар. Онон бу кинилэр күн бүгүҥҥэ диэри 30 сыл устата бэриниилээх, сыралаах үлэннэн дьон норуот махталын ылаллар. Сиһили биһиги устар бөлөхпүт сюжетыгар. Лена сүрэҕин аҥаарын Алексейы баһаарынай чааска үлэлии киирэн баран көрсүбүт. Кинилэр таптал абылаҥар уйдаран, Чурапчы сэлиэнньэтин биир дьоһун мааны ыала булан быр-бааччы олороллор. Төһө да уоту охсуһуу курдук чэпчэкитэ суох үлэҕэ күннэри-түүннэри сырытталлар, быыс-арыт булан дьиэ кэргэнинэн бириэмэбитин бииргэ таарарбытын туохтааҕар да доробут диэн ийэ киһи кэпсиир. Элбэх оҕолоох ыал буоларбыт быһыытынан бу биһи үлэбит сутканан үлэ. Хардары-таары караулга барбыт, через день дежурствоҕа барбыт. Ол иһин бириэмэбитин онон аттараммыт оҕолорбутун иитэрбитигэр бириэмэбитин онон аттарабыт. Иллэҥ кэммитигэр хас биирдии элбэх оҕолоох ыал буоларбыт быһыытынан оттон сайын аайы куурусса, сибинньэ иитэбит, сир астыыбыт, семьянан бары тахаммыт элбэх оҕуруот олордобут. Оҕолорбут ол иһин дежурствонан үлэлээх буоламмыт самостоятельнайдар. Аҕа баһылыга Алексей баһаарынай чааска үлэлээбитэ быйыл оруобуна отутус сыла буолла. Бу сыллар тухары элбэҕи көрөн-истэн туораан кэлбитим диир. Хас биирдии буолбут алдьархайы эппинэн-хаамынан аһардабын диэн санаатын үллэстэр. Үлэбит ыарахан, интэриэһинэй, элбэх баһаардарга кытынным. Биир да баһаар бэйэ-бэйэлэрэ майгыннаабат. Ол курдук улахан баһаардарга СПТУ 13, 17 киһи өлүүлээх ыарахан баһаарга кыттыы сылдьыбытым. Уонна этэр буоллаххына, оттон бэйэм караулум иһигэр сэттэ подчиненныйдаахпын, суукканан турабыт. Уонна бу туома тыллабыр киирдэҕинэ түргэнник күүсэ таххан барабыт. Дьон олоҕун быыһыырга уонна дьон үйэ хас тухары мунньуммут малларын быыһыырга саамай туһалаах уонна наадалаах үлэ дии саныыбыт. Үлэбит биир өттүтүнэн ыарахан, биир өттүтүнэн интэриэһинэй, элбэх дьону кытта алтыһабыт. Ылбычча киһи бу үлэҕэ үлэлээбэт. Илэ өйүнэн киһи аһаҕас уокка киирэрэ диэн ыарахан, ол иһин хас биирдии бу баһаарнай байыастан психологически күүстээх санааны уонна физически өттүтүнэн күннэтэ дьарыгы ирдиир. Бу курдук талбыт идэлэригэр бэриниилээх, үтүө суобастаах үлэһиттэр кэлэр кэнчээри ыччакка бастыҥ холобур буола турдуннар. Яна Седалищева, Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы. Үмүт үтүө сарсыардан күндү көрөөччүлэрбит эһиги Хаха телевидениетигэр сарсыардааҥы Саҥа күн биэриини көрөҕүт. Онтон биһиги билигин кэпсэтэр темабыт дьиэ кэргэн республикатааҕы ийэ хапытаала биир кэмнээх төлөбүр туһунан кэпсии кэллэ. Мин докумуоннарым киин аналитига Афанасий Лугинов үтүө сарынан. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу кэпсэтиигэ киириэхпит иннинэ ханатабыт эһиги WhatsApp нүмербитигэр бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп уонна тон биллэн турар Афанасий онно хоруйдуоҕа. Олус кылгас кэмҥэ кэпсээбит онон кытаатан ыытан ыйытын. Дьэ тон бастаан көрөөччүлэргэ бу ийэ хапытаалын туһунан сиһилии кэпсиэххэ билигин эдэр ийэлэр да бааллар ону хайдах уопсайынан бу дьаһанан бу хапытаалы ылыахтарын сөбүй? Семья ийэ хапытаала республиканскай буолар. Кини буолаҕынан элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ көмө биир көрүҥүнэн буолар. Семья сертификат үстэн уонна интэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ көрүллэр. Сертификат тутааччыта хайаан даҕаны саха сирин иһигэр биэс сылтан өр пропискалаах буолуохтаах. Уонна буолаҕынан үһүс эбэтэр кэнники оҕолоро 2011 сыл кэнниттэн күн сирин көрбүт буолуохтаахтар. Ол эбэтэр мин холобура сүрүннүүр ийэ хапытаалыттан өссө ити семья диэн ылыахпын баҕарар буоллахпына 2011 сылтан бэттэх оҕоломмут буолуохтаахпын уонна үс оҕолоох буолуохтаах. Аха, сөп. Сууммата төһөнүй? Сертификат суммата 104 тыһыынча төтмээх алтан кой болар билиҥҥи туругунан. Сөп. Онно ити биир кэмнээх төлөбүр диэн баар дии. Туох ирдэбиллэр баалларын баһалсыкка кэпсээн. Бу булан 2003 сыл ыам ыйын ыйыгар дылы эти сертификат сумматыттан 30 тыһыынчаны биир кэмнээх төлөбүр гына ылыахтарын сөптөөхтөр. Онно буоллаҕынан ирдэбиллэрэ диэн онтон сертификат ылар быраап бу сыл бүтүөр дылы үөскүөхтээх диэн Россия кредитин организациятын иһэр счеттаах буолуохтаахтар хайаан даҕанан. Онно буолан онтон сертификаттарын ылбыттарын кэннэ ааттары холлор олорбут буолаанын онон тоһуду документ наада буолар. Атын холобура маннык диэн баар һэ бу ийэ хапытаалын туһанан кэбиспит буолуохтарына ити биир кэмнээх төлөбүр төлөнөр дуо эбэтэр Өскөтүн эрдэ сертификат хачыттан тутта сылдьыбыт буоллаххытынан онно онно остаток бар буолан тыһыынчаттан каркый распоряжение заявление бердэххитин ол остаток суммата барыта полностью түһэр. Онтон өскөтүн ол эрдэ сертификаты полностью тутуу буоллахтарынан уже хатаан көрүллүбэт. Туох буллаҕа дии туохтаана. Дьиэ кэргэн бу ийэ хапытаалын бу көрүҥүн биир көрүҥ биир төлөбүрү ылыан сөптө. Так, бу буоллаҕына биир кэмнээх төлөбүр буолар, ол иһин биирдэ ыллыгыт даҕаны уже хостоон хатаан дьиэ көмө көрүллүбэт. Уонна бу семья диэн ийэ хапытаалын туохха туһаныахха сөбүй киһи? Опция буланан семья капиталы 5 улахан хайысхаҕа ыытыахха сөп. Бастакы оҕо үөрэҕэр, оҕо медицинскэй реабилитациятыгар, улучшение жилищных условий диэн, массыына атлаһааҥҥа уонна тыа хаһаайыстыбаҕа техника эбэтэр кыыллааһыҥҥа туттуохха сөп. Сиһилии ханна өссө туттуохха сөбүн, атын онно нюанстар элбэх оҕустар, ону чуолкайдаан билсиэххитин баҕарар буоллаххытынан МФЦ сайтыгар, МФЦ соцсетьларыгар, телефон номерыгар эбэтэр МФЦ офисыгар тиийэн билсиэххэ сөп. Заявлениени хайдах биэрэллэрий? Заявление буллаҕынан аҕыйах мүнүүтэ иһигэр любой интернекка таххар устройствоны биэриэххэ сөп, телефонтан, планшеттан, ноутбуктан, компьютертан Е-Якутия портал нөҥүө биэриэххэ сөп. Туох даҕаны документы иилэр наадата суох, подтвержденная учетная запись эрэ наада. Оннук хатаммат буоллаҕынан МФЦ офистарыгар эрдэттэн записьтан баран тиийэн заявление биэриэхтэрин сөп. Көрөөччүбүтүттэн ыйытыы киирбит. Мин оҕом мат капиталлаах оҕото номнуо 12-тин туолла. Индексацияланар дуо диэн ыйыппыттар. Семья капитал быйыл индексацияламмыта. Ол индексацияламмыт суммата 144 тыһыынча буолбута. Ол иннэ 139 тыһыынча. Номнуо иһин элбээбит дьэ. Ото бу ханна өссө мин көрүөхпүн сөбүй сиһилии информацияны киһи араарбат даҕаны диэн көрөөччүбүт. Буккуллар дии чахчы олус элбэх. Антон опция үс сертификат бар дии, конечно, киһи буккуллуон сөп. Ону тон чоһулаан эти Е Якутия госуслуги киирэн көрөххө сөп, МФЦ сайтары МФЦ сайтары киирэн көрөххө сөп, эбэтэр булан ити соцсеть нөҥүө бэҕит вопрос суруйаҥыт ыйытыахтарын сөптөр дьоннор, онно биһи специалистарбыт эппиэттииллэр ону ыйытыыларга. Онно да толлубакка механыхпар мин докумуоннарым кииҥҥэ да баран ыйытаххытына механыхпар онно эппэппит диэн олоруохтара, барытын сиһилии сүрдээх сүдүк быһааран, ыстаан биэриэхтэрэ. Онон күндү көрөөччүлэр мунаахсыйар ыйытыылаах буоллаххытына мин докумуоннарым кииҥҥэ тиийиҥ, суруйуҥ, уонуттан бу төлөнөр төлөбүрдэри ылын диэн ыҥырабыт, тускутугар туһаныҥ. Афанасий бу сырда кэлэн сиһилии быһаарбыккар махтанабыт, салгы даҕаны кэлэр буолар. Онтон кылгас тохтобул кэннэ биһиги хайаан даҕаны көрсүөхпүт, тэйимэҥ ыраатымаҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үүммүт үтүө сарсыардынан күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетигэр саҥа күн биэриигэ холбоннугут. Үтүө тыллары аныыртан туох кэрэ баар буолуой, сарсыарда турбучча чугас киһигитин сыллаан ууран уонна үтүө тыллары анаан күҥҥүтүн саҕалаан. Наһаа үчүгэй. Дьокуускай куоракка аҕыс чаас оруобуна эҕэрдэлиибит, уруйдуубут, саҥа күн биэриигэ. Бу күн барыта хатанар, онон кытаатын, кытарчы көрүн диэн күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Бүгүн ыам ыйын 18 күнэ оптуорунньук эһиэхэ табылыннын, таһаарылаах буоллун диэн тураммыт биһиги билигин күн-дьыл туругун истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 4-8 градус сылаас, илин эҥэр 6-9, соҕуруу улуустарга 2-4 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарга күнүһүн 5-8 градус сылаас, Өлүөнэ тардыытынан 2-5, арҕаа улуустарга 7-11 градус сылаас. Халыман дигир улуустарга 0 уонна 13 градус сылаас, итиэннэ Халыман дигир улуустарга 13, Дьааҥыга 1 градус тымныы, күнүһүн 4 градус сылаас, хотугулуу арҕаа улуустарга 2 градус тымныы уонна 2 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 3 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 704 3 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотуттан секундаҕа 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка 80 градус сылаас буолуо диэн бу күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр уонна билигин сибилигин киин куоракка кыралаан ардыыр. Күммүт дьылбыт туругун иһиттибит, салгыы биир идэлээхтэрбит тугу хонунуулларын билиэххэ. Сонун. Республика сүрүн суона саҥа күн биэриигэ. Саха сирэ информационнай биэрии хастырдааҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин. Киин куоракка сааскы халааҥҥа олунньуттан бэлэмнэнэллэр. Ити кэмтэн саҕалаан ыытыллар тэрээһин былааннаммыта, ууга барыан сөптөөх сирдэри чопчулаабыттара. Өрүс хаатыттан тахсар түгэнигэр Тулагы Киллэм нэһилиэгэр сүөһүнү, аһы үүрэн илдьэр күрүөнү-хаһааны бэлэмнээбиттэрэ, анал үөрэҕи ыыппыттара. Билигин көмүөл барыытын кэмигэр толору бэлэмнээх буолуу режимин биллэрдилэр. Күннэтэ дьуһуурустубаҕа тыһыынчанан киһи, 200 чэкэ техника тахсар. Бэлэмнэнии үлэтэ уопсайынан Кулун тутар ыйтан хаҕаламмыта. Бу үлэҕэ тыһыынчаттан тахха киһи үлэлээн, билигин биһи куорат өттүттэн эттэхпитинэ күүс уонна техника өттүтүнэн барытыгар бэлэммит. Элбэх үөрэх үөрэхтэнии барда. Сыһыаннаах туһааннаах дьоннор бэлэмнэнэннэр, үөрэнэннэр уонна тренировкалар кытары бардылар. Ыал ийэтинэн диэн ийэ сылыгар туһуламмыт дьахталлар форумнарыгар Нам улууһун элбэх кэрэ аҥара кытынна. Манна улуус актыбыыстарыттан саҕалаан дьиэҕэ олорор ийэлэр, оҕолор, баҕалаахтар бары кэллилэр. Нэһилиэктэртэн элбэх киһи сырытта, уопсайа биэс сүүсчэкэ кэрэ аҥар бииртэн биир сонун хамсааһыны билистэ. Форум сүрүн үлэтинэн көмүскэллээх, дьарыктаах буолууга туһуламмыт үлэ сыһыаннаһыытын, быраап боппуруоһугар дириҥ ис хоһоонноох кэпсэтии, санаа атастаһыыта ыытылынна. Күн устата дьон интэриэһин тардар маастар-кылаас оҕолорго, улахан дьоҥҥо буолла, көһө сылдьар Намнааҕы киин балыыһа биригээдэтэ кэрэ аҥардар доруобуйаларын көрдө. Баҕалаахтар тута түмүктэрин ылан специалист сүбэтин иһиттилэр. Кэнники ол ылбыт үөрэхтэрин ийэлэр дьиэлэригэр бэйэлэрин оҕолоругар, чугас дьонноругар туттуохтарын сөп. Эбэтэр бэйэлэригэр бу дьиэ кэргэн дохуота үрдүүрүгэр эбии дьарык оҥостон ол оҥоһуктарын атыылааннар эмиэ дьиэлэрин экэниэмикэтин хаҥатыахтарын сөп. Там, где танцуют стерхи, бу курдук ааттаммыт уус-уран киинэни устан бүтэрэргэ Михаил Лукачевскай уонна Семен Аманатов грант сүүйдүлэр. Кустугу ситтэрбиэн автобиографическай сэһэҥҥэ олоҕурбут киинэҕэ доруобуйатынан хааччахтаах уол дьылҕата көстөр, сиһин тоноҕоһун эчэтэн уон сылы быһа балыыһаҕа сыппыт Ваня дьиэтигэр кэлэн баран олоҕо саҥалыы саҕаланар. Хартыынаҕа үтүө санааланыы, кыһамньы, таптал, хомойуу, хоргутуу туһунан кэпсэнэр. Покровскай куоракка аныгы сухой фонтан баар буолуоҕа. Саҥа эбийиэги урукку фонтан болуоссатыгар тутуохтара. Билигин өрөмүөн үлэтэ барар. Сухой фонтан диэн сиртэн бэйэтиттэн тахсар уу анал иһитэ суох. Маннык фонтаннары элбэх дьон мустар сиригэр сүрүннээн оҥороллор. Саҥа тутуу Покровскай бульварын биир тутаах эбийиэгинэн буолуоҕа. Итиннэ манна Саха автономиятын 100 сылын сүрүн бэлиэтин көрдөрөр биэс скульптураттан турар стеланы эмиэ оҥоруохтара. Бульварбыт туох федеральный проект тугунан формирование в комфортной городской среды диэнинэн баран иһэр. Это тутуллар по выигранному гранту 50 миллионов. Онно туох олох полностью пешеходный зона болар. Онно братьев Ксенофонтовых, онно Ажикиза уулуссаҕа дьоннор хатыы дьаллар. Онно скамейки, скверы бар болу, павильон. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр сарсыардааҥы сонуннарын иһин махтал буоллун. Күн устата даҕаны, бу сыһыарыыга даҕаны эһиги сонуннары көтүппэккэ көрүҥ. Бүтүн Саха сирин сонуна бастакынан Саха телевидениета тиэрдэр. Оннук, онтон күндү көрөөччүлэрбит билигин былаана биһиги халгы иннибитигэр бу халаан уутун туһунан информация баар буолуоҕа сиһилэһиэхэ кэпсиэхпит, маныаха ыалдьыт скайп нөҥүө тахсан кэпсиэҕэ. Онтон билигин эти хааны уһугуннарар һэрэккэ бу үтүө сарда саҥа күн биэриигэ. Үтүө сарсыарданан Саха сирин олохтоохторо эрчиллиилэрбитин атынтан атын хамсаныыга киирэн иһэбит. Дьэ, билигин буоллаҕына, бүгүн биһиги тоҕолох сүһүөхтэрин имитиэхпит уонна ханныбытын эрчиллийэн көрүөхпүт. Дьэ, бандык турабыт, атахпыт иккиэн, илиибитин уһуннук туора туттубут, уонна манныгына бу ыга тардабыт киистэбитин күүскэ уонна аллараттан бу ортотуттан аҕалааммын мырдыгыламмын биир диибин. Онтон алларанан эрийэбин, үөһэнэн эрийэн аҕаллым икки диибин. Онтон үөһэнэн эрийэн аҕаллым, алларанан эрийдим үс диэтим. Онтон алларанан аҕаллым, үөһэнэн эрийэн аҕаллым төрт диэтим. Онтон бес, алта, сэттэ, аҕыс. Ити биир упражнение. Онтон атын упражнение өссө биири көрдөрөбүн. Билин түөрт ахсааҥҥа оҥоруохпут. Оннуктарабыт бырдык уонна аргы айдык. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Онтон икки иккилиибин курдук ууннара таттым уонна эмиэ иккилиитэ тиэрэ тардытылыбын. Көмүс көнөлүүлээх. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Бүгүҥҥү дьарыкка кыттыбыттарга махтал. Бары доруобай буолун. Валерий Готовцевка махтал буолун сарсыарда ити курдук хэрээккэни хамсанылары үтүктүҥ диэн биһиги сүбэлиибит онтон салгыы сулустарбыт тугу кэпсииллэрий ону билиэххэ. Хой. Күҥүн туһалаах сүрүн соруктартан саҕалаа. Сарсыарда күүс-сэниэ баарыгар быһаарар ордук. Кумааҕы докумуон хомуйсуута үтүө түмүктэрдээх буолуоҕа. Күн иккис аҥаарыгар ыгылыйбакка холкутук сырыт, сынньана таарыйа сөбүлүүргүнэн дьарыктан. Оҕус. Түргэн-тарҕан туттунуу элбэх ситиһиилэри аҕалыаҕа. Дьолго, уустук соруктаргын быһаараргар соҕотох буолбатаххын. Аттыгар күүс-көмө буолар чугас дьонуҥ бааллар. Күн иккис аҥаарыгар былааннаргын торумнуоҥ уонна тутатына олоххо киллэрэргэ дьулуһуоҥ. Игирэлэр. Олус түбүктээх күн. Бүгүн үгүс соруктааххын, сүрэҕиҥ тугу этэринэн салайтарарыҥ ордук. Доҕотторгун кытта алтыһарыҥ үөрүүнү аҕалыаҕа. Тапталлааххын кытта сыһыаныҥ хайа да кэмнээҕэр үчүгэй. Араак. Сэҥээрэр дьыалаҕын төһөнөн эрдэ саҕалыаҥ, оччонон ситиһии кэлэрэ саарбахтаммат. Баҕар, чугас дьонуҥ бастаан утаа өйөбүллэрин биллэриэхтэрэ суоҕа. Ол эрээри сотору кэминэн сөптөөх суолунан баран иһэрин биллиэҕэ. Хахай, туохха да аралдьыйбакка биир хайысханы тутуһарыҥ ордук. Хас даҕаны соругу тэҥинэн толороруҥ ыарахаттардаах буолуон сөп. Бүгүн сонун көрсүһүү, сэргэх сэһэргэһии күүтэр. Үпкэ-харчыга сэрэхтээхтик сыһыаннас. Кыыс. Күн саҕаланыытыгар сэрэхтээх, болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Үгүс ыйытыыларга быһаарыныы ылынарга ыксаама. Тулалыыр дьоҥҥо наһаа эрэнимэ, күн иккис аҥаарыгар саҥа дьыаланы саҕалыырга табыгастаах. Ыйааһын. Бүгүҥҥү көрсүһүүлэр үтүө түмүктэри аҕалыахтара. Эн үгүс дьону кытта тапсан кэпсэтэҕин. Күннээҕи түбүктэри хаһааҥҥытааҕар даҕаны ыарырҕатаҕын. Ол да буоллар барытын кыайа тутуоҥ. Саҥаны саҕалыырга үөрэтэн баран ылсарыҥ ордук. Скорпион. Үгүс кыайыы, ситиһии элбэх сыраттан, түбүктэн кэлиэҕэ. Сотору кэминэн тугу былааннаабыккын, баҕарбыккын ситиһэр кыахтааххын өйдүөҥ. Күн иккис аҥаара алтыһыы кэмэ. Эйигин үгүс киһи сэҥээрэр, сэргиир. Охчут. Күн саҕаланыытыгар туһата суох мөккүөртэн, сэҥээрбэт кэпсэтиилэртэн куотуна сатаа. Ол оннугар туохха даҕаны аралдьыйбакка, сүрүн үлэҕэр болҕомтолоох буол. Дьыалабай көрсүһүүлэр ситиһиилээхтик ааһыахтара. Чубуку, күн бастакы аҥаарыгар кыра ыарахаттары көрсүөҥ. Ол эрээри онтон санаарҕаама, сотору кэминэн барыта орун-оннугар түһүөҕэ. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах боппуруостары бүгүн быһаарбатыҥ ордук. Күн иккис аҥаарыгар саҥа санаалары, былааннары торумнуурга тоҕоостоох кэм. Күрүлгэн. Күҥҥүн сүрүн дьыалаттан саҕалаа. Күн иккис аҥаарыгар барытыгар болҕомтолоох буол. Кыра да үлэни кичэйэн, кыһаллан оҥороруҥ ирдэнэр. Киэһэҕин чугас дьоҥҥун кытта атаарарыҥ элбэх үөрүүнү аҕалыаҕа. Балыктар. Ылсыбыт дьыалаҕын ыгылыйбакка оҥороруҥ ордук. Тулалыыр дьоҥҥун кытта тыл-тылга киирсимиэххин сөп. Күн иккис аҥаарыгар соһуччу көрсүһүүлэр күүтэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саха телевидениетигэр хаҥа күн биэриигэ холбоноҕут. Оттон бу үүммүт күҥҥэ эһиэхэ туох бар ситиһиилээх, таһаарыылаах дьыаланы дьыалаҕытта булуннун диэн үбэлиибит. Оннук онтон биһиги WhatsApp-пыт нүөмэригэр истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэр кэлэллэр. Ону ааҕан тиэрдэбит. Истиҥ эҕэрдэни ыыталлар Чурапчыттан ыччаттарыҥ уонна Дьокуускайтан Матрена Семеновна Леонтьеваҕа бу Хайахсыт кытаанах нэһилиэктэрин уонна Чурапчы улууһун бочуоттаах гражданинын кытаанах нэһилиэгин ытык киһитэ, кытаанах оскуолатын бочуоттаах педагога, Саха Республикатын бочуоттаах ытык кырдьаҕаһыгар үүммүт үтүө сырынан эҕэрдэлииллэр, тоҕуһан сааһын томточу туолбутунан ыарыы ылласпатын уонна барыта этэҥҥэ буоллун диэн биһиги баҕа санаабытын эмиэ тиэрдэбит. Онтон дьэ WhatsApp нүмербитигэр эмиэ олус элбэх көрөөччүлэрбиттэн иһитиннэриилэр, сонуннар да кэлэллэр. Онон бу Кэбээйигэ почтанан почтаны вездеходунан таһар буолуохтара диэн сонун кэлбит. Снега болотоход диэн Сангар бөһүөлэккэ кэлбит номнуо оройуон 13 нэһилиэнньэлээх пуунугар бу дьэ почтаны тиэрдии үлэтэ өссө күүһүрүө, өссө таһаарыылаах буолуо диэн бу хатыы сылдьан тиэрдэр почтальон этэ дии. Онон жоттун мен ыкпар ити били олох каһыаттарга тиен бэт түргэнник тиэр буолуохтаахтар, олох хасса хоох кирдээх та буоллун, туох та буоллун кимен Вездеход номнуо тиэрдэн биэриэх. Онтон оҕо сайдар киинин уһуйааччыта Ай-Тут куруһуок халайааччыта Вера Афанасьевна Андреева бу үөрэнээччилэрин кытта олоҥхо ыһыаҕын көрсө дьэрэкээн аан алахчын паннону оҥорбуттар. Үтүө сарданы ыыталлар балыктаах олохтоохторугар эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун үүммүт үтүө сардынан кылгас тохтобул ол кэнтэн биэдибитин салгыахпыт. Өссө төгүл үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэрэбитин салгыы табыт. Билигин социальный газтааһын бырагыраамма тула кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыты кэллэ. Саха Транснефтегаз тэрилтэ гааһы ситиминэн тарҕатар салалтатын начальнигын солбуйааччы Моисей Ефимов. Үтүө сарсыарданан Моисей Валентинович дьэ бу газ отон биллэн турар былырыын күһүҥҥүттэн булла дии. Сүрүннээн чааһынай дьиэлэргэ хитимин тиэрдэр. Күн бүгүн төһө элбэх хайаапка киирдэ, төһө элбэх бу тиэргэҥҥэ газ ситимэ тиэрдилиннэ? Оттон үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит билиҥҥи туругунан биһиэхэ 6600 хайаапка номнуо киирэн турар. Ол хайаапкалар барыта ырытыллан көрүлүннүлэр уонна билиҥҥи туругунан 3186 договор түһэрилиннэ. 2005 хайаапка туоратылынна, документы тиийбэт буолан, уонна дьоннор хаста да биэрэллэр. Ол иһин дублирование заявки диэн буолаалар. Ол иһин 2005 хайаапка туоралынна, уонна хайаапкалар үлэҕэ сылдьаллар. Билиҥҥи туругунан 900 ыалга курдукка биһиги олбуордарыгар дыры газтарын уже аҕалан биэрдибит. Уже 900 ыалга тириэттибит. Уонна 218 ыалга гааһын дьиэтин иһигэр ыыттыбыт. Манна туоһулаан этиэм этэ, бу бэҕэһээ буоллаҕа дии. Региональный штаб буолан ааста. Биһиги министр промышленности Максим Терещенко ыытта. Онно буоллаҕына биһиги генеральный директорбит Алексей Ефимович Колодезников докладтаан бу ыһыпаралар барытын тириэттэ уонна биир үчүгэй сонун баар. Туох Оттон үксүнэн оттон биһиги салтабыт туруорсан уонна улуустар баһылыктара эмиэ туруорсаннар ыам ыйын 11 күнүттэн субсидия на газификацию диэн баар үс тыһыынча курдук. Онтукайбыт биһиги аҕа баһылыкпыт быһаарыытынан Айсен Сергеевич 11 ыам ыйыгар 105 тыһыынчаҕа дылы улаатыннарда. Ол аата билигин дьиэһигэр газ киллэрээһин били малообеспеченной категории населения диэннэргэ уже кыаллар дьыала буолла. Кыаллар дьыала буолла, ити улахан көмө. Онон биһиги холобур билиҥҥи туругунан 2005 договор 2022 сылга уже баттаһан турабыт. Биһиги былааммыт бу сылга 2004 диэн этэ. Эрээриттэн ол былааммытын биһиги аһара барбыт буола диэн эрэнэбит. Уонна дьоннор билиҥҥээҥҥэ дылы хайапка киллэрэ тураллар. Неделя аайы 105 эн курдук хайапка иһин биир киирэ турар. Били бастаан били кыһын когда бу компания хааланныытыгар неделя где-то 200 205 курдук хайапка киирэр буоллаҕына билигин 100 105 эрээри оттон иһин биир элбэх хайапка киирэ турар. Ити мааҕын этин аһардын дии холбура докумуон тиийбэт буолан холбура туораатылар. Сыйыллар. Ити Ол та биһи докумуону билбэппит ту хайдаҕай үдүтүннэ. Нэһилиэнньэ чой билбэт буллаҕай. Оттон ити нэһилиэнньэҕэ бу информацияны тиэрдэргэ тэмиэһин биир улахан үлэ бара турар буоллаҕа. Эһиги да НВК Саха даҕаны ролик эһиэхэ эргийэр да көстөр. Мин хаста да кэлэн маннык кэпсээбитим ди уонна хас биирдэ социальнай сетьтергэ биһиги туохтарбыт уонна биһиги сайпытыгар барыта турар. Туох докуменна нааданын ону дьон үксэ конечно билэр. Эрээри били туар били документарын үксүнэн дьиэ докумена проблема буолар. Или нежилой буолан хаалар, или оформлениета хатамматах буолар. Оннук. Очоҕуна били киһи иһин биэр докумуонун бартын 100% биэрэр, эрээрин былаан ол дьиэҕэ ин сыыһа ин бар былаан. Сыыһа ин бар буолуохна, эбэтэр ити дьиэ докумена хуох буолар. Отон дьоннор били урут технологическое присоединение диэннэн ол ирдэммэт этэ. Онон баҕар биэрэ сатыыллара буолуо, эрээри билиҥҥи туругунан дьиэ докумена эбэһээт наада. От ити субсидия туһунан эттиҥ дии. Эттим. Итини өссө сиһилии ырытыахха эрэ. Ити субсидияны хайдах, ханна көрүөхтэрин сөп? Итини буоллаҕына Министерство труда через барар ити субсидия. Уонна улуус аайы тыырыллан улуус социальнай службаларынан тарҕатыллар дьоҥҥо. Онно буоллаҕына бу бэҕэһээ эмиэ ол оперативный штабка этиллибиттэрэ, ол оперативный штабка улуус баһылыктара бары истэн олороллор, бэйэлэр дакылааттыыллар, бу бэйэлэрин улуустарыгар хайдах балаһыанньаный, төһө договор түһэрилиннэ, хас дьиэ кэрилиннэ, эҥин диэни барытын билэн олороллор. Уонна бэйэлэрин ол малоимущий нэһилиэнньэлэрин ахсааннарын билэн олороллор улуустар. Уонна дьэ билигин ол хаччы тыырыллан улууска кэлиэхтээх, ол хаччы дьоҥҥо тиийиэхтээх. Дьоҥҥо тиийдэ даҕаны оттон үлэ хааланар. Биһиги холобур бу хайын эһиги ыйытарга курдук үлэ бөҕөҕө бэлэмнэнэ сылдьабыт. Билигин проект бөҕөтө оҥоһуллан, конкурска тахсан тыырыллан, подрядная организация быһаарыллан бу хайын бастакы күннэриттэн үлэ бөҕөтө бараары турар. Уонна билигин даҕаны үлэ бара турар. Куорат олохтоохторо даҕаны тыа да олохтоохторо көрөргүт буолуо. Онон манан уже траншея хаһыллан эрэр, турба бөҕөтө тастыбыт. Хуол кытытыгар турбалар хыталлар, особенно бу Покровскай трак өттүгэр билли үлэ билер этон күскө үлэ бара турар. Ити сот птицевод деген диэкке, сот степной деген ити турбалар уже хыталлар, траншея хаһылла хытар. Онон мин ити куорат олохтоохторуттан уонна республикада олохтоохторуттан көрдөһөм этэ ити сүрүлэтэ барарыгар мэһэйдэһэмэҥ баһаалыста ити барыта эһиги тускутугар үлэ бара турар буолар хэптэ онон хотору баҕалаах дьон заявка бербит дьоннор бары гастаныктар. Онутун биһиги хайаапканы сайт өҥө биэрэхпитин сөп дии. Отон хаамай хаамай үчүгэй биэрииден сайтынан. Тоҕо диэн биһиги хараал туттабыт ол аявканы. А так сайт хайапки берер ньыма элбэх, МФЦ-нан да биэриэххитин сөп, МФЦ-лартан билэргэ курдук улуус аайы бааллар. Онон да биэрэн биэриэххитин сөп. Или же бэйэҕит атаххытынан кэлэн биһиги офиспытыгар эмиэ биэриэххит. Сөп. Моисей Валентинович бу сарсыарда кэлэҥҥин гаас ситимин туһунан сиһилии кэпсээбиккэр эйиэхэ махтал буоллун. Өссө даҕаны уларыйыы баар буоллаҕына кэлэ тураарыҥ, кэпсии тураарыҥ. Махтал. Дьокуускай куоракка аан дойдутааҕы виртуоз хомусчут күрэх бу үһүс төгүлүн сайын ыытыллара былааннанар. Манна тас дойдуттан, атын регионнарыттан кыттыыны ылыахтара. Бу туһунан биһиги биэрэдэлээхпит Виктория Попова салгыы сырдатар. Улахан тэрээһиҥҥэ уопсайа түөртэнтэн тахса киһи виртуоз хомусчут аатын сүгэр туһугар күөн көрсүһүө. Манна 14 тас дойдуттан уонна Арассыыйа 11 куораттарыттан кыттыыны ылыахтара. Бу хомус биһиги Саха сирин биир киэн туттар брендэ буолар, биһиги ааппыт буолар, биһигини өрүтүн өрө таһара сылдьабыт. Онон биһиги бу хомуска ордуктук оонньуур маастардары быһаарарбыт, мустарбыт, хомуска интэриэһи тэрийэрбит биһи бэйэбит Сахабыт Республикатын культуратын, Сахабыт Республикатын искусствотын, Сахабыт Республикатын этэргэ дылы ис сиэр-туом өттүттэн бэйэбит ааппытын өрө таһаарар тэрээһин буолар. Мэһэйдэр бааларына сибээстээн, холобура биһиги бэйэбит балаһыанньабытыгар киллэрдибит, ол курдук уон аан дойду таһыттан кыттар биһиги кыттыдыбыт, хомус виртуоз аатын ылыахтаан баҕарар хомус толорооччулар онлайн конкурска кыттыахтара. Ити бу бүгүҥҥү кэмҥэ эппиэттиир туспа уларыйыы буолар буолар. Куонкурус сүүмэрдиир түһүмэҕин кэнниттэн Саха сириттэн тоҕус хандьыдаат кыттара биллибитэ. Олортон биирдэстэрэ Айархан этнобөлөх солистката Нарьяна Ренанто. Өрөспүүбүлүкэтин чиэһин көмүскээри күүһүн-уоҕун бэлэмнэниигэ уурар. Кини биэс саастаах эрдэҕинэ эбээтэ былыргы хомуһу биэрбитэ. Онтон ыла хомуска ылларан, оонньуурга үөрэммитэ. Билигин олоҕун хомуһу кытта быһаччы ситимниир. Кини уһуйааччылара аан дойду виртуоз хомусчуттара Федора Гоголева, Альбина Дегтярева. Оттон билигин бэлэмнэнии мин санаабар үрдүк таһымнаахтык бара турар. Бары кыттааччылар наһаа күүстээхтэр. Бары тутуспутунан бу сахабыт культуратын, сахабыт хомуһун үрдүк таһымҥа таһаарыахпыт диэн бигэ эрэллээхпин. Ол курдук бу саҥа авторскай айымньыбын таһаараары сылдьабын. Ону бу күннэргэ уһуйааччыбын кытары онно үлэлии сылдьабыт. Хоту дойду туһунан буолуоҕа. Манна легенды народа севера диэн композиция маата. Манна хоту дойду салгына, айылҕата, дьоно-сэргэтэ барыта көстүөхтээх. Виртуоз хомусчуту талыы күрэҕэ Саха сиригэр үһүс төгүлүн ыытыллар. Бу иннинэ 1991 уонна 2011 сыллаахха буолбута. Онно уопсайа 18 киһи виртуоз хомусчут үрдүк аатын сүкпүтэ. Олортон алтата саха талба талааннааҕа. Быйыл тэрээччилэр күүстээх бэлэмнэнии үлэтин ыыталлар. Ол курдук бу күннэргэ виртуоз түөскэ кэтэр үрүҥ көмүс мэтээлин презентацията буолуоҕа. Ол медальбит былаана биһиги 11 сыллаахха оҥоһуллубут эти виртуоз конкурс иккис ыытыллар конкурска анаан оҥоһуллубут макет оҥоһуллубут оттон онтукпутун эмиэ оттон салҕыы бара турар гына быйыл эмиэ оҥоттордубут тоҕус медали биһиэхэ күүтүллэр тоҕус виртуоз буолара. Тэрээһин Дьокуускай куоракка бэс ыйын 16-17 күннэригэр Саха академическай тыйаатырыгар ыытыллыаҕа. Бу кэмҥэ өрөспүүбүлүкэни барытын хабан, улуустар кыттыылаах элбэх киһилээх хомуска оонньуу дьүрүһүйүө. Ыһыахтар ыһыллалларын аһар аан түһүлгэҕэ Сахабыт сирин виртуоз хомусчуттарын кэккэлэрэ хаҥаатын. Виктория Попова, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. Үмүт үтүө сарсыардан эһиги көрө саҥа күн биэриини. Аха, биһиги халгыы барабыт, уонна жа қалаан уонна ойуур баһаарын тула билигин кэпсэтии буолар. Россия Федерациятын ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын Саха сиригэр сүрүн управлениетын пресс-сулууспатын исписэлииһэ Джемма Кулманакова бу үтүө сарда быһа сибээскэ скайп нөҥүө холбонор. Доброе утро! Здравствуйте. Доброе утро, Джемма Андреевна. Пожалуйста, на сегодняшний день ситуация о паводке, о пожарах в целом по республике. Ознакомьте, пожалуйста. Гидрологическая обстановка на территории Якутии развивается с прогнозом. Критических уровней воды не зарегистрировано. На территории сейчас задействовано 5 оперативных групп регионального управления МЧС России в составе 35 человек и 15 единиц техники. Активная фаза ледохода на реке Лена проходит по территории Олекминского района, где нижняя кромка наблюдается ниже поселка Харинцы. Уровень воды составляет 888 при критическом 1000. Протяженность ледохода сейчас составляет 106 километров, за сутки он продвинулся на 20. В соответствии с прогнозом Якутского УГМС, вскрытие реки на участке Табага-Якутск-Ангалас ожидается 18-19 мая. На реке Олекма наблюдаются незначительные колебания уровня воды, повышение уровня воды на 60-90 сантиметров за сутки. 17-18 мая уже в эти дни ожидается вскрытие реки на территории Олекминского района. На реке Олекма наблюдается, простите, на реке Алдан, в пределах Алданского района повышение уровня воды составило от 5 до 15 сантиметров за сутки. Местами отмечается вода на льду. Активная фаза ледохода на реке Амга проходит по территории Алданского района. Протяженность ледохода составляет 284 километра, за сутки он продвинулся на 95 километров. В соответствии с прогнозом, в ближайшие сутки ожидается вскрытие реки на территории Чурапчинского и Татинского районов. На реке Вилюй активная фаза ледохода проходит по территории Сунтарского и Нюрбинского районов. Протяженность составляет 234 километра, за сутки он продвинулся на 60. И в ближайшие сутки двое ожидается продвижение ледохода до территории Верхневилюйского района. Джемма Андреевна, мы продолжим, а пока билигин былааны күнү көрөөччүлэрбит кылгас тохтобул, ол кэнтэн биһиги халгыахпыт ханна даҕаны ыраатымаҥ реклама тохтобул. Өстөгөлүтүө сардан күнү көрөөччүлэрбит биһиги халгыы кэпсэбит бу халаан уонна ойуур баһаарын тула биһиэхэ бу Россия Федерациятын ыксалаах быһыыга-майгыга министерствотын Саха сиригэр сүрүн управлениетын пресс-сулууспатын исписэлииһэ Джемма Кулманакова быһа эпииргэ скайп нөҥүө баар. Джемма Андреевна, вы на связи. Ага, продолжите, пожалуйста. Да, что касается гидрологической обстановки на реках, хотелось бы сказать, что вот за сутки проведен мониторинг паводковой обстановки и аэрофотосъемка над участками мест проведения превентивных работ. 16 мая свою работу начала оперативная группа «Колыма-2» в поселке Зырянка Верхнеколымского района. Оперативная группа «Лена» передислоцирована в город Якутск для дальнейшего мониторинга обстановки на реке. Сегодня начался второй этап перевозки взрывчатых веществ в город Среднеколымск. И в целом обстановка на реках развивается в соответствии с прогнозами. Что касается лесопожарной обстановки, с начала пожароопасного сезона на территории республики зарегистрировано 10 природных пожаров. Общая площадь, пройденная огнем, составила 92,7 гектар, по данным авиалесоохраны. За прошедшие сутки на территории Якутии зарегистрирован один действующий природный пожар на общей площади 1,8 гектар. Угрозы населенным пунктам нет. На тушение лесных пожаров привлекалось 16 человек от Якутской территориальной подсистемы РСЧС. Отметим, что 17-18 мая в Ленском районе ожидается высокий четвертый класс пожароопасности леса по весенней шкале. В целях организации работы по профилактике возгораний сухой растительности на территории Якутии созданы патрульно-контрольные группы. За сутки отработали две таких группы в составе 11 человек и трех единиц техники. Выставлено также 24 поста, ограничивающих допуск населения в леса. Хотелось бы отметить, что граждане, которые нарушают требования пожарной безопасности, будут привлекаться к административной ответственности. На этом у меня все. Благодарим, Джема Андреевна, за информацию. Күнү көрөччүлэр бюджетын халаан уонна ойуур баһаардарын бу тула биһиги балаһыанньаны кэпсэттибит. Уонна бу курдук эмиэ хаҥа күн биэригэ иннитигэр эмиэ тон иннити инники биэрилерге бар болуға итиннерилер онтон тиэтте же бу өртөөһүн уотуттан тахсыбыт баһаар бу нэһилиэктэргэ субсидия баһаары умуларыга субсидия быһыллар диэтэ. Онон болҕомтолоох буоллуҥ айылҕабытын харыстыы хайыҥ мээнэ өртөөмөҥ уонна тон биллэн турар бу халаан утуттан эмиэ эрэхтээх буолуҥ. Оннук билэ холбора билигин отон шашлык кэмэ биллэн турар барын наһаа сөбүлүүбүт, ону билэбит эрээрэн биһиги айылҕабытын бэйэбит харыстаабатахпыт ким харыстыаҕа. Онон олох болҕомтолоох буолун уонна мээнэ сирдэргэ оттуман уоту анал эрэһирдэргэ оттун диэн биһиги ыҥырабыт. Салгыы сонуннарга киириэххэ. Эфирге хонуннар студияға Оксана Устинова лебін өте хастарынан. Баһартан сэрихтээх буолуу сезона республикаҕа саҕаланна, Мэҥэ Хаҥаласка улуус дьаһалтата, баһаарынай сулууспа, ойуур харыстабылын тэрилтэлэрэ кыттыылаах суһал бөлөх тэриллэн, нэһилиэк баһылыктарын, дьонун-сэргэтин кытары көрсөн өйдөтүү, сэрэтии үлэтэ ыытыллар. Биир бастакынан Дьабыл, Мэҥэ, Мөҥүрүөн нэһилиэктэргэ сылдьан миэстэтигэр тахсан бэлэмнэнии үлэтин көрдүлэр, техникэнэн хааччыллыыны бэрэбиэркэлээтилэр. Саха сиригэр бу күннэргэ айылҕаҕа үс умайыы чахчыта баара бэлиэтэммитэ, биирэ Чыамайыкы нэһилиэгэр ыам ыйын 13 күнүгэр тахсыбыта. Баһаар уопсай иэнэ 13 гааҕа тэҥнэстэ. Чыамайкыга тахсыбыт баһаар бэлиэтэммитэ, хомойуох иһин, тоол баһаарга анал авиагруппа десана кэлэн биир түүн устата үлэлээн умуллардылар. Ликвидирован диэн категорияны биэрдилэр. Бу манна боллаҕыныттан киһи фактора диэн бэлиэтииллэр, ол аата сэрэҕэ уокка сэрэҕэ хуохтун туттууттан барда диэн бэлиэтииллэр. Билигин өттө бэйэтэ туспа бирибекке регламент быһыытынан следствие буола турар. Маннаттан буруйдаах киһи көһүннэҕинэ, билиннэҕинэ эпиэккэ тардыллара сабаҕаланар. Амал уһугар Улуу Кыайыы 80 сылыгар бэлэмнэнии саҕаланна. Уоттаах сэриигэ уолаттарын атаарбыт ытык ийэлэр туһунан кинигэ Кыайыы 75 сылыгарынан тахсыбыта. Манна барыта 585 ийэ аата уола чуолкайданан сурукка киирэн үйэтитилиннэ. Бырайыагы Россия ийэлэрэ общественнай хамсааһын Амматааҕы салаата ылсан үлэлээбитэ хаһыс да аһылыгар барда. Кинилэргэ Ольга Иванова-Сидоркевич аатынан Амма чэчирэ оҕо ырыа-үҥкүү киинэ күүс-көмө буолан өйдөбүнньүк үлэҕэ көрдүүр, ирдиир үлэни тэрийсибиттэрэ. Билигин Кыайыы ийэлэрэ кинигэ иккис таһаарыытын Улуу Кыайыы 80 сылыгар бэлэмнииргэ үлэ барар. Кинигэ электроннай буолуоҕа, манна эбии ытык ийэлэр ааттара, хаартыскалара киириэҕэ. Иккис кинигэни электронный варианте таһаарар гына. Ону таһынан наһаа элбэх фотоматериал баар, ол материаллары кыаллар буоллаҕына ол туспа альбомунан таһаарыахпытын баҕарабыт. Нэһилиэктэр эбии ийэлэри көрдөөһүҥҥэ сүрдээх активнай кыттыыны ылаллар. Кинилэргэ эрдэ кыайыы үбүлүөйдэригэр анаан сэриигэ барбыт буойуннар ааттарын, кинилэр ханна сэриилэспиттэрин барытын чопчулаабыттара. Оттон Үөһээ Бүлүү улууһугар Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии тэтимнээхтик барар, билигин ыалдьыттар хонор уонна аһыыр сирдэрин быһаараллар. Култуура киинигэр улахан семинар тэриллэн, улуус салалтатын кытары кэпсэтии буолла. Гостиница тутар урбаанньыттар дьиэлэрин арендаҕа биэриэн сөптөөх чааһынай дьон испииһэктэнэллэр, ханнык ирдэбил тутуһуллуохтааҕын өйдөтүү үлэтэ барар. Өссө биир улахан боппуруос хоччуоппа, атыы-эргиэн бэлэмнэниитэ, ыһыахха үлэлииргэ урбаанньыттар эрдэттэн санитарнай медосмотру ааһыахтаахтар. Ыам ыйын сүрбэ бэһис күнүгэр диэри көҥүл бэриллэр. Семинар куйаар ситимин нөҥүө эмиэ буолла, элбэх этии, ыйытыы киирдэ. Хүлбэччи киһини киллэрэн үлэтиэхтээхпит, онон түүнү көрүстэрэ үлэлииргэ бэлэммит. Итэр кыах а так аалык саппааһа бар, холобура сылгы этин иһин ууруммуппут, холобура үсэһэлээх эти таһаарарга бэлэммит, онно ол таһынан быппах эҥин кутуохпут. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, ситиһиилээх күнү баҕарабын. Биир идэлээхтэрбитигэр махтал буоллун, хонуннарын иһин, онтон nvkonline.ru уонна НВК Саха диэн сыһыарыыны эһиги хайаан даҕаны хачайдаан, элбэх интэриэһинэй биэриилэри эмиэ хаттаан көрүөххүтүн сөп, эргитэн аҕалан. Оннук онтон Сунтаар улууһун Бүлүүчээн нэһилиэгэр сиэлинэн дьарыктанар түмсүү 2001 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир. Бу сыллар тухары араас киһи сөҕө-махтайар, көрөр, оҥоһуктары кэрэхсиир, сэҥээрэр бу сылгы сиэлиттэн ону-маны барытын оҥороллор. Түмсүү салайааччыта Марфа Контагорова элбэх кэпсээннээх, интэриэһинэй, дьэ дьикти историялаах, онун салгыы көрүөххэ. Саха саргыта түмсүү үлэлээбитэ хүрбэттэн тахса сыл буолла. Маҥнай утаа сылгы сиэлинэн эмтэнэр биир санаалаах далбар хотуттар мустубут эбит буоллахтарына, билигин бу хайысханы сүрүн дьарык оҥостубут бүтүн түмсүү үлэлиир. Бу сылгы сиэлинэн биһи дьарыктаммыппыт диэн бастаан массажер оҥорбуппут. Онтон улаатыннаран олбохтор оҥорбуппут. Аны бу олбохторбут оттон бэриллэн-бэриллэн бэйэбитигэр көрдөрөр туохпут да суох курдук буолбута. Ол иһин бу улахан панноларынан үлэлии сылдьабыт. Түмсүү билигин быыстапкаҕа турбут үлэлэрэ үгүс. Бу көстөр, сиэлтэн көбүөрдэрин Москубаҕа арҕааҥы дойду искусствоведтара биир мөлүйүөн солкуобайга, оттон олбохтору 200 тыһыынчаҕа атыылаһа сатаабыттар. Били искусствоведтар туох да били страховкалаатын дииллэр. Аны биһиэнэ боло страховката бу хыаналары катэбэт. Ол иһин страховката үрдүк баҕайы. Холобур ол биир сылга биир ыйга төлүүрбүт чакырата 45 тыһыынча. Үчүгэй диэн ити музейдарбыт илдьэн онон манан бары ырытыннардылар бэйэбит хобуу билисээҥҥэ олоробут. Түмсүү чилиэттэрэ бары сөрүөлээхтэр. Хас биирдии сөрүө алгыстаах, оттон ойуулара суолталаахтар. Сөрүөбүт үс күрүөтэ бу буор кут, салгын кут, ийэ кут. Онтон бойуу буоллаҕына бу биһи киһи ис эйгэтин харысхала, үөһэттэн үргүөр үргүйбэтин диэн тас эйгэттэн харысхал. Иэс харах бу олохпут харысхала. Бу таҥалай ойуу дэнэр. Бу ыччаппыт харысхала. Марфа Николаевна биир олус дьикти историялаах уонна ол онтон ураты суолталаах үлэлээх. Ол маннык. Уруктаах таас үрдүө турар оҕонньору түһээн көрбүтүм. Этлахса туох орто уҥуохтаах оҕонньор. Уонна оту илиитигэр буоллаана таас да буолбатах, уот да буолбатах. Ол ырдыгы тутан турар этэ, ону онтон кэлин интэриэһинэйэ диэн уһу уһуругуна эҥин түүн туран хуруйбут этим. Оруобуна үстэ түһээтим бу оҕонньору. Уонна туран ол үстэ көннөттөрдө. Дэйбиирин уһаттым, ол хардаҥатын уһаттым, кэҥэттим. Уонна биир интэриэһиргиирим диэн миэстэтин буллар диэтилэр, ол маханна булларарбын эппэттэр. Онон Марфа Николаевна билигин бу үстэ төхтүрүйэн көммүт ураты үлэтин турар миэстэтин булларар соругар сылдьар. Дьиҥэр этэллэр, маастардар саамай табыллар үлэлэрин түһээн көрөллөр. Сардана Худагизова, Михаил Сергеев, Сардана Омукова, Радомир Сергеев, Саҥа күн, Сунтаар, Дьокуускай. Сүбэбитин амабытын холбоон, сүппүт өбүгэ үгэһин саҥаттан сахалыы ойуулаан, санаа хоту ситэрэн, саҥа үйэ дьонугар сайаҕас саха киһитигэр сатаан тиэрдэ турдарбыт. Күнү көрөөччүлэрбит бүгүн үөрэххэ уонна бу идэҕэ туһаайыллар эйгэ биэриигэ Хаҥалас улууһугар баар биир бастыҥ үөрэх корпуһа лабораторнай корпуһун кытта сиһилии билсээриҥ. Бу Сахабыт Академия бу саҥа үөрэтэр лабораториятын туһунан бүгүн эһиэхэ көрдөрүөхтэрэ. Бу маны былааны мин тутулла турдаҕына бу Дьокуускай биэригэ тиийэн устаһа сылдьыбытым. Наһаа үчүгэй күндэ оттор олох биле туох барыта бар. Хүрбэ биир сүйэҕэ 100% эппиэттиир, этэргэ лутуйар хосторо, условията, иһэ, таһа. Дьэ, ону барытын бүгүн эйгэ биэригэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ бүгүн көрөргүтүн умнумаҥ. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха телевидениетыгар үөрэххэ уонна идэҕэ аналлаах эйгэ биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги устар бөлөхпүт Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгэр баар Билим Дьоҕус академиятыгар ыалдьыттыыбыт. Киирэн көрөҕүт. Туох 1999 сыллаахха Михаил Ефимович бэйэтэ токкуйдаан бу маннык оҥоһуллуохтаах диэн. Үгүс көрөөччүлэрбит саха хатаабата хуох кинигэтин хантан атлыһыахха сөбүй диэн ыйыппыттар. Онуоха Арджентинза Тёрдон аҕыс нүмердээх читигэр НВК саха бастакы этээһигэр кирэҥҥит ылыаххытын, ыйытылыһыаххытын сөп. Уонна ону таһынан Блеск, Дьокуускай куоракка Блеск бары маҕаһыыннарыгар эмиэ ылыаххытын сөп. Ото бу мастер-класстаах кинигэ бу саха хатаабата биһиги биэрии кэнниттэн сонуннар кэннэ уону 15 ааһыта Софья Наумова эмиэ хини кытта бүгүн бииргэ буолуоҕа олус талааннаах киһини һырдатаары эмиэ бэлэмнэнэр. Аха. Онотон көрөрүн диэн биһиги ыҥырабыт, илдьит кэлбит сеп, ону ааҕан кэбиһим, күндү тапталлаах аҕаларын, эһээлэрин, хос эһээлэрин Горнай, Мэҥэ Хаҥалас улуустары, Мэҥэ Хаҥалас Горнай улууһун бэрдьигэстээх, бочуоттаах олохтооҕун Данил Данилович Санниковы 75 сааһын туолбутунан истиҥник эйигин эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни баҕараллар эйиэхэ, чугас дьонун, аймахтарыҥ эҕэрдэлииллэр. Оҕолорун, кийииттэриҥ, бу сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ Санниковтар, Тихоновтар диэн бэйэлэрин истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Биһини кытта бииргэ буолуҥ, өссө даҕаны саҥа көммүт бүтэ илик, онон туох баар интэриэһинэй өссө иннигэр баар. Ыксалһан, оттон бу хасырда биһини кытта бииргэ буоларгыт иһин биһиги махталбытын тиэрдибит. Саха телевидениетэ хасырдааҥы аан бастаан тахсар хаҥа күн биэриини көрө олороҕут. Быһа бииргэ. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэрибитин салгыы табыт. Сунтаар далбар хоруттара бу маай уһун унньуктаах сынньалаҥҥа дьиэҕэ олорбокко 10 күн устата саха таҥаһын күргүөмүнэн тиктилэр. Бу иискэ биһиги биир идэлээхпит Мария Кобельянова Тускулаана эмиэ кыттыста. Маай өрөбүллэрэ. Сибиэрэп киинэ иистэнэр массыынатыгынан тирилээн олорор. Бу хоско киэп ылыы, иккис хоско кырыйыы, кэмпириэн-саалга иистэнии, онтон да атын иис эйгэтин үлэтэ күөстүү оргуйар. Сунтаар ситимэ түмсүү көҕүлээнинэн култуура салалтатын көмөтүнэн ыһыах маанылаах таҥаһа диэн уһуйаан тэрилиннэ. Уһуйааччы, саха таҥаһын тилиннэрээччи, сайыннарааччы, сөргүтээччи Светлана Петрова уран хатын. Бу маннык проект буолуон баҕарбытым ыраатта, тоҕо диэтэххэ мин ыраахпын дии. Ол иһин биир күн ол лекция ааҕан баран көрдөрөн баран барартатым. Сыыһа-халты оҥоруохтарын сөп. Ол иһин бу дьоммор сиргэбэр кэлэн бу маннык уһуйаан оҥоро сылдьарбыт наһаа үчүгэй. Наһаа элбэх киһи кэллэ. Хаамай үөрбүтүм диэн эдэр саастаах дьоннор бааллар. Үөрэххэ киһи сөҕүөҕүн олус элбэх киһи кытынна. 90 дьахтар халадаайтан саҕалаан кэһиэччик, кытыылаах, оноолоох, куппай хоннору, өттүк имэхтэрин хап-бары тигиннилэр. Үгүс үөрэнээччи бу иннигэр иискэ убамматах дьон саҥа холонуулара. О, бу иннинэ хуох баһаҥа бастакы холонооһунум биллэрии таххыбытын истээт бу бүгүн Киристээхтэн киирэн турабын. Антонина Степановна наһаа үчүгэйдик көрсөн бу быһааран үчүгэй баайтык бу оноолоох хону бу тигэргэ хананан бу киэп быста турабын. Сардаана Контогорова оҕолорго муода устуудьуйатын үлэлэтэр кэрэ аҥар. Бу уһуйааҥҥа тус сыаллаах кэлбит. Бэйэтигэр уонна ийэтигэр ыһыахха бэлэх оҥорор санаалаах. Эбээбитигэр сюрприз гынаммыт эдьиийбитинээн дьиэ кэргэммитинэн төрөөбүт күнүн үбүлүөйүнэн 75 сыл ааһан туоларыгар сахалыы таҥас били томточчу тигэр эбит бэлэмнэнэ сылдьабыт. Халадаайын уже почти тигэн бүтэрэн эрэбит. Хас биирдии таҥаска Светлана Ивановнаны кытта Лидия Федорова, Сунтаар ситимэ мааны дьиэдэр түмсүү кыттыылаахтара көмө буолан ыйан-кэрдэн, этэн-сүбэлээн, сороххо көмө буолан үтүө түмүктэр таҕыстылар. Бу Светлана Ивановна үөрэппит оҕолоро, үөрэппит түмсүүлэрэ кэлэннэр үрдээҕи үчүгэйдик бу манна эмиэ тэбис-тэҥҥэ сылдьыһан мастер-класс буолла. Онон бу үрдээҕин диэн үөрэн көтөн турабын. Мин бачча элбэх кэлиэ дии санаабатаҕым. Онон биһиги бу Сунтаар дьоно норуота ыһыахха бэлэмнэнии уже саҕаланна. Уһуйаан түмүгүнэн 44 толору тигиллибит ыһыах маанылаах таҥастара киэҥ көрүүгэ таҕыстылар. Онтон хаалбыта хитэриллэн, хоторуллан ыһыахха тахсыахтара. Иискэ араас эйгэ далбар хотуттара сырыттылар. Ол иһигэр улуус дьаһалтата үлэһитэ Антонина Уарова уонна доруобуйа харыстабылын үлэһитэ Наталья Никитина. Мин хаһан да иҥнэҕэ сапта укпаттаах, тимэх кыайан тикпэт киһи бу үчүгэй проекка хахалы таҥас проегар кэлэн кыттан оноолохон соҥҥо киирсэн үчүгэйдик истэннибит. Доруобуйа харыстабылынтан биһиги үһүө буолан ырыттыбыт. Бастакы былаачыйабын аан бастаан тиктебин, маннык сахалыы таҥаһы. Дьэ бу курдук Сунтаар кэрэ аҥардара уһун өрөбүллэрин туһалаахтык атааран, сахалыы сайбаччы таҥыннылар. Бу кэннэ элбэх дьахтар аны оҕобор, иэммэр тигиэм диэн ыраларын истэн үөрдүм. Ону кытта Светлана Петрова уһуйааҥҥа сылдьыбыт дьоннортон талааннаах иистэнньэҥнэр бааллар эбит диэн астынна. Уонна өссө биир иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ төрүттэнэр чинчилэннэ. Мин да хоппой олорсон ыһыах мааны таҥаһа диэн уһуйаан көмөтүнэн куппай хонноннум, чомпой бэргэһэлэнним. Мария Кобельянова, Ардамир Сергеевич, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Чурапчытааҕы баһаарынай чаас этэрээтигэр 32 киһи үлэлии-хамсыы олорор, олор быстарыгар алта оҕолоох Кривошапкиннар дьиэ кэргэн эмиэ бааллар. Кинилэр күн бүгүҥҥэ диэри 30 сыл устата бу бэриниилээх, сыралаах үлэннэн дьон, норуот махталын ылаллар сиһилии устар бөлөхпүт сюжетыгар. Лена сүрэҕин аҥаарын Алексейы баһаарынай чааска үлэлии киирэн баран көрсүбүт. Кинилэр таптал абылаҥар уйдаран, Чурапчы сэлиэнньэтин биир дьоһун-мааны ыала булан быр-бааччы олороллор. Төһө да уоту охсуһуу курдук чэпчэкитэ суох үлэҕэ күннэри-түүннэри сырытталлар, быыс-арыт булан дьиэ кэргэнинэн бириэмэбитин бииргэ таарарбытын туохтааҕар да доробут диэн ийэ киһи кэпсиир. Элбэх оҕолоох ыал буоларбыт быһыытынан бу биһи үлэбит суутканан үлэ. Хардары-таары караулга барбыт, через день дежурствоҕа барбыт. Ол иһин бириэмэбитин онон аттараммыт оҕолорбутун иитэрбитигэр бириэмэбитин онон аттарабыт. Иллэҥ кэммитигэр хас биирдии элбэх оҕолоох ыал буоларбыт быһыытынан оттон сайын аайы куурусса, сибинньэ иитэбит, сир астыыбыт, семьянан бары тахаммыт элбэх оҕуруот олордобут. Оҕолорбут ол иһин дежурствонан үлэлээх буоламмыт самостоятельнайдар. Аҕа баһылыга Алексей баһаарынай чааска үлэлээбитэ быйыл оруобуна отутус сыла буолла. Бу сыллар тухары элбэҕи көрөн-истэн туораан кэлбитим диир. Хас биирдии буолбут алдьархайы эппинэн-хаамынан аһардабын диэн санаатын үллэстэр. Үлэбит ыарахан, интэриэһинэй, элбэх баһаардарга кытынным. Биир да баһаар бэйэ-бэйэлэрэ майгыннаабат. Ол курдук улахан баһаардарга СПТУ 13, 17 киһи өлүүлээх ыарахан баһаарга кыттыы сылдьыбытым. Уонна этэр буоллаххына, оттон бэйэм караулум иһигэр сэттэ подчиненныйдаахпын, суукканан турабыт. Уонна бу туома тыллабыр киирдэҕинэ түргэнник күүскэ таххан барабыт. Дьон олоҕун быыһыырга уонна дьон үйэ хас тухары мунньуммут малларын быыһыырга саамай туһалаах уонна наадалаах үлэ дии саныыбыт. Үлэбит биир өттүтүнэн ыарахан, биир өттүтүнэн интэриэһинэй, элбэх дьону кытта алтыһабыт. Ылбычча киһи бу үлэҕэ үлэлээбэт. Илэ өйүнэн киһи аһаҕас уокка киирэрэ диэн ыарахан, ол иһин хас биирдии бу баһаарынай байыастан психологически күүстээх санааны уонна физически өттүтүнэн күннэтэ дьарыгы ирдиир. Бу курдук талбыт идэлэригэр бэриниилээх, үтүө суобастаах үлэһиттэр кэлэр кэнчээри ыччакка бастыҥ холобур буола турдуннар. Яна Седалищева, Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин кэпсэтэр темабыт төрөппүт улахан мунньаҕын тула кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Саха Республикатын Общественнай палата наукаҕа, үөрэхтээһиҥҥэ уонна патриотическай иитиигэ хамыһыйатын бэрэссэдээтэлэ, Саха Республикатын саҥа технологиялар институттарын директорын солбуйааччы Вера Жерготова. Саха Республикатын Общественнай палата чилиэнэ, Босиков аатынан музыка үрдүкү оскуолатын ректора Надежда Зайкова. Саха Республикатын үөрэх уонна наука министиэристибэтин уопсай үөрэхтээһиҥҥэ, иитиигэ уонна эбии үөрэхтээһиҥҥэ судаарыстыбаннай политика департаменын салайааччытын солбуйааччы Надежда Захарова. Үтүө сарынан. Үтүө сарынан дьэ бу төрөппүт улахан мунньаҕа диэн оттон интэриэһинэй тэрээһин буоллаҕа дии. Туох сыаллаах-соруктаах тэрээһини хаһааҥҥыттан ыытылларый, тугу торумнуугутуй? Этиллибитин курдук ыам ыйын 19 күнүгэр Саха Республикатын Общественнай палататын уонна Саха Республикатын үөрэҕириигэ уонна наукаҕа министерствотын кытта бииргэ кыттыһаммыт биһи ыам ыйын 19 күнүгэр төрөппүттэргэ аналлаах улахан төрөппүт мунньаҕа диэн ааттаах тэрээһини ыытаары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Бу тэрээһиҥҥэ биллэн туран төрөппүттэр кыттыыны ылыахтаахтар, общественность хас биирдии хайысханан биһиэхэ эксперттэр үлэлэһиэхтэрэ тэҥҥэ, ону тэҥэ ситэрилээх былаас, олохтоох былаас представителлэрэ кыттыһыыны ылыахтара. Биһиги бу уларыйа турар кэмҥэ эдэр көлүөнэбит оҕолорбут хайдах быһыылаахтык бэйэлэрин суолларын истэрин таба тайанан, сөпкө булунан сайдалларын туһунан бары бииргэ буоламмыт, биир санаанан салайтаран тэҥҥэ үлэлэһэрбит туһунан аһаҕас кэпсэтии тахсыахтаах. Манна буллаҕына биһи Рутуб канал нөҥүө киэҥ эйгэҕэ тахсыахтаахпыт. Онно тус бэйэ боппуруостарын төрөппүттэр биэриэхтэрин сөп, кыттыһыахтарын, бары интэриэстээх дьоннор кыттыһыахтарын сөп диэн ыҥырабыт. Биир күн ыытыллар да? Биир күн. Бу мунньахха туох сүрүн боппуруостары таарыйаҕытый? Бу мунньахха сүрүн таарыйыахтаах боппуруостарбыт ол оҕону социальный идентичноһын гражданин быһыытынан формируйдурга оҕо оскуола, общественность, төрөппүт оруолун ырытыахтаахпыт уонна баар билигин биһиэхэ баар олоххо киирэллэр практикалары туһунан үчүгэй практикалар туһунан киэҥ эйгэҕэ таһаарыахтаахпыт. 2005 сылтан ыытыллар диэн дии. 2015 сылтан 15 сылтан открытое республиканское родительское собрание диэн ааттаан үөрэх министерствота ол саҕана 13 учууталлар съезтэригэр аан бастаан ыытан саҕалаабыппыт. Манна биһиэхэ киэҥ эйгэҕэ тахсарбытыгар ЕСИА сайт улахан күүс-көмө буолбута. Биһиэхэ льготнай площадканы, платформаны предоставляйдаан биэрэн биһиги маны киэҥ эйгэҕэ тахсаммыт сылга иккитэ маннык тэрээһиннэри тэрийэр этибит. Онтон быйыл бу тэрээһин уратыта диэн, бу тэрээһин билигин биһи общественнай палатаны кытары илээн хаалаан Дьэ сылтан сылайы кэтээн көрөрүт буоллахха бу төрөппүт ыйытар бу тон мунаахсыйар боппуруоһа диэххэ да оҕону иитиигэ хин күркээн иһэр дуу эбэтэр хайдах дуу? Тэҥнээн көрөр буоллахха, уопсайынан оҕо төрөппүт оҕону иитиигэ квалифицированнай подхода үрдээн иһэр. Төрөппүттэр быдан интэриэстээх буолаллар. Холобура, билигин төрөппүт мунньахтарыгар психологтар кэлэн сүбэ биэрэр буоллахтарына, төрөппүттэр олус астыналлар уонна оҕону иитиигэ интэриэстэрэ үрдээн иһэр диэххэ. Надежда Игнатьевна бу үөрэх министиэристибэтэ уонна үөрэх систиэмэтэ оҕону иитиигэ төрөппүтү кытта туох үлэлэри ыыталларый? Биһиги аан бастаан бу улахан мунньаҕы ыытабыт диэн общественнай палатаҕа былырыын өссө сыл бүтүүтэ бу быйылгы быйылгы сылы культура Россия норуоттарын культура төрүт культураларыгар сыһыаннаах дьыл сыл буолуо диэн эппиттэригэр уонна ийэҕэ аналлаах сыл буолар диэн просторбутугар биһиги хайдах даҕаны төрөппүттэр мунньахтарын ыытыахпытын наада диэн. Аан бастатан биһиги саха сиэрин туомун киһи хайдах общество хайдах ыдьыахтааҕый диэн сыһыана бэйэтин судаарыстыбатыгар хайдах буолуохтааҕый диэн били икки сылга анааммыт оҥорбуппут. Билигин буоллаҕына аан бастатан туран сыалбыт оннукка турар буоллаҕа дии. Билиҥҥи кэмҥэ сөп түбэһиннэрэн биһиги төрөппүттэри кытта биллэн туран общество уларыйар кэмигэр диэн в изменяющемся обществе диэн вопрос турар да онно биһиги төрөппүт хайдах оҕону кытта сыһыаннаах буолуохтааҕый оҕону хайдах иитиэхтээҕий диэн вопрос вопроһу сиһилии ырытыһыахпыт диэн эрэнэбит. Биһи мунньахпытыгар төрөппүттэр эрэ буолбакка, общественный лидердэр эрэ буолбакка, биһиги депутаттар кыттыахтара диэн эрэнэбит. Бэһэ Галина Иннокентьевна Данчикова кыттар эбитэ буолар диэн. Тойтаха буолана республикаҕа патриотическай воспитание диэн программалар бааллар. Онно федеральнай үп хайдах кэлэрий, уонна үбүлэниэхтээх диэн биһиги ол боппуруоһу эмиэ туруорсуохпутун баҕарабыт. Антон быйыл республикабыт сүүс сылыгар эмиэ онно сиэттэрэн холобур оҕолор маннык ийэ тылларын билэллэрэ хайдаҕый эһиги санааҕытыгар уопсанан төһө биһиги ыччаппыт хахалыы хаҥарары иитиилээҕий? Эһиги бэйэҕит тус санааҕытыгар көрөҕүт? Биһи республикабыт уопсанан били ийэ тылбытын харыстыырга за сохранение языков элбэх үлэни ыытар. Ол курдук государственная программа чэрчитинэн үбүлээһин эмиэ баар. Холобура, учебниктары оҥорон таһаарааһын, тарҕатааһын эҥин өттүнэн да уонна педагогтар квалификацияларын үрдэтээһин эҥин өттүнэн элбэх үлэ барар. Ол иһин биһи республикабытыгар ити саха тылбытын харыстааһын улахан болҕомто ууруллар дии саныыбыт. Биллэн туран, атын субъектары кытта тэҥнээн көрөр буоллаххытына, аҥаардас биһиги чинчийэр институттаах ыым буоламмыт, саха тыла биллэн туран, аҥаардас саха тыла эрэ буолбатах, уопсайынан манна олохсуйан олорор норуоттар тыллара сайдыыта атын субъектары кытта аҕыйах ахсааннаах да буолунар. Ону кытта тэҥнээн көрдөххө, биһиги учебниктарбытын даҕаны туох наука да сайдыытыгар Бэт элбэх хардыны оҥоробут. Онно туох хас даҕаны биһигитини республика сайдыы бар диэннэр түөт төгүл ЮНЕСКО улахан именно төрүт тылы үөрэтиигэ диэн конференциялары ыытан турар. 68 дойду кыттыылаах. Ол барыта манна Саха сиригэр барбыта. Ол ата биһигитини үөрэтэллэр, чинчийэллэр. Онтон холобур оҥостор булат. Ото кыдьык даҕаны бу республикабитигэр эмиэ ийэ сыла биллэрилиннэ диэбиллэн турар оҕону иитиигэ ийэ сүрүн оруолу ылар. Онон бу тэрээһин өссө төгүл хуолталаах буоллун, ис хоһоонноох буоллун, уонна төрөппүттэр үгүс сылын аайы кыттыылара үгүс буоллун. Онно тона түмүккэ олох аҕыйах күндэ төрөппүттэргэ туох диэн туһаайан тиэххитий? Түгэнэн туһанан. Төрөппүт аныгы оҕолорго, эдэр көлүөнэҕэ сүрдээх улахан оруолу оонньуур. Онно биһиги ити этиллибитин курдук бары биир санаанан да, биир өйүнэн-санаанан салайтараммыт тэҥҥэ төрөппүттэр, общественность, бары интэриэстээх дьоннор, общество тэҥҥэ бииргэ үлэлэһиэххэйин диэн ыҥырабыт. Бүгүн кэлэн ыалдьытаапкытыгар эһиэхэ махтанабыт, уонна ситиһиини баҕарабыт, таһарылаах үлэ күнүн. Күнү көрөөччүлэрбит, онтон биһиги биэрэбит түмүктээн чааһабыт тиийэн кэллэ. Биһиги кытта бииргэ буолбукутугар махтал, сарсын, оттон эмиэ саҥа күнү кытта бииргэ болаары. Тэҥҥэ.